from the future, namely Australia and New Zealand. On behalf of the Cross Culture Foundation, my name is I'd like to thank you all for taking the time to join our forum today to help us create a positive vision for the Kaeng Krachan Forest and as a world heritage that will be effective and inclusive and definitely beneficial to the people, the local and the indigenous communities, and of course for Thailand. สวัสดีค่ะ Good day everyone and again welcome to today's forum on Kaeng Krachan Forest แต่ว่าไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหนนะน้องนี Are you here yet? We can hear you. Would you like to give some speech now? Oh, maybe yes. But if that's so maybe I can we continue. Yes, please. Maybe. Yes, please. So, yes, thank you so much for this time. So I will be so sorry for this because like maybe I'm quite new to this and then I don't know what to do for this. So let me introduce myself first. So my name is Suwani Bunyungun. So I'm from Anaka community from Chiang Rai, Thailand. So I would like to say that I'm very grateful and thank you for this opportunity to represent my people, the indigenous people in Thailand. So I would like to say that there are 370 million indigenous people in our planet and our culture are rich and diverse. We speak the majority of the languages in the world. And let's come back to the context of Thailand. So Thailand is one of the richest countries in biodiversity and natural resources in Asia, and especially in the northern and western part of the country where most of the indigenous people live. And as indigenous people, we know how to live in harmony with the nature in our ancestor land for centuries. Our indigenous life is intimately interconnected to our homeland, since the land is every aspect of our culture and life. It is where our identity and life is found. And little do you know that there is the role of the existing of the indigenous people as the guardian to some of the most precious resources in the world, such as the latest World Heritage that we are discussing today. So Kaeng Krachan is actually representing hundreds of years of the current traditional knowledge, and now it is the speak of the interaction of the landscape. The current ancestor continually to live closely to this landscape and has created the rotational farming system that's come through being in that place for some particular time for all this time. And their livelihood is based on natural resources and their spiritual relationship with the nature. The current people need respect and to the nature and use it sustainably. So from that practice have been followed and passing down for many generations, and this has become the customary of the current people and leading the Kaeng Krachan to become one of the richest natural resources in the world. So however, the indigenous people are still one of among the vulnerable people and disadvantaged population in the world. From unsettled indigenous land rights issue worldwide, the traditional practices and culture of indigenous people are being threatened and influenced by the laws and policy of the state. As the Thai government is not officially recognize the indigenous people in Thailand, therefore it is a lot easier for the Thai government to run over our rights, and we are now facing the increasing pressure to be extinction. And currently all of the indigenous communities in Thailand are at the risk of being wiped out due to the declaration of the indigenous areas into national forest conservation areas, national park, and wildlife
Preservation and Protection Act in 1992. This declaration took away the rights of indigenous people and local communities to use the land and makes us become illegal occupant and insecure. And again, our current friend from Bangoy community, instead of joy and gratitude, they are being put off from their homeland. Not only that, this world heritage that we are discussing today also brought them a crime, human trafficking, violence, missing and murders of the current people in this community. And this is the reality, and this is what we live. There is a room for everyone in this land, and there must be room for justice to the indigenous people after the century of struggling. As indigenous people, we have always said that we are not the problem. We want to be part of the solution. We are not against the development. We want to be part of the development. However, without losing our identity and capacity to manage our own resources. And the key for that is the government to effectively implement the roadmap that the world has agreed to do for indigenous people, as all the humans are acquired the basic human right to survive the culture and for that to achieve the Sustainability Development Goal or SDG, along with the 2030 Agenda promises to leave no one behind. And in the end of the result, we hope that we can get the positive impact to promote and protect our rights, as well as the indigenous knowledge, because we believe that the indigenous knowledge is the key and the tool to maintain harmony and equilibrium to our Mother Earth. So thank you for today. For that, thank you. Thank you very much, Ms. Suwani, who has Akha name of Amu. So she gave a welcome remark and some brief information about Kaeng Krachan and the current indigenous community. So welcome again. My name is Narumon. I'm from Chulalongkorn University. And today we are going to have a forum that look ahead positively. So the forum will be titled Kaeng Krachan Forest, Creating a Positive Vision for World Heritage Site. I think in August, it's appropriate month to talk about this, not only because Kaeng Krachan has been declared World Heritage Site, but on August the 9th, Indigenous people all over Thailand also celebrate World Indigenous People Day. And this year, although we couldn't get together like the two previous years, there are forums online of 3 or 4 Indigenous people from different regions. So from that day, from that World Indigenous People Day, we see potential of these people, especially young generation like Ms. Suwani. So today we're going to talk about the potential, the positive future of Indigenous people in different parks or different World Heritage Sites, because Thailand also commits to SDG goal of peace, partnership, and also sustainable livelihood. And like Ms. Suwani mentioned, no one should be left behind in this endeavor. So for the introduction speech, we have Dr. Dindo Kampilan, who's the regional director of Iucn. He used to work with UN in Asia Pacific Program Management for Agriculture, Food and Environment Research and Development. And before moving to Thailand, he was posted in several countries like the Philippines, China, India, and Vietnam, and concurrently served in global senior management teams. So Dr. Dindo, please. Thank you very much, Dr. Narumon. And good day, everyone. Sawadika. First of all, I say I'm very honored to be speaking after Ms. Wanning and to be with you today. The Iucn is very pleased and proud to be joining this forum
sharing and learning about co-management of World Heritage Sites. Now, this is a timely event following the recent inscription of the Kaeng Krachan Forest complex, and especially the Thailand government's reaffirmation of its undeterred commitment of constructively resolving community forest issues and community management. IUCN's work on Indigenous peoples is commonly known in relation to the World Heritage Convention, with a role as a technical advisor to the UNESCO World Heritage Committee. This role, however, is only part of IUCN's broader and long history of working with Indigenous peoples. And this is what I would like to highlight today and offer some of these insights into the specific discussion of KKFC, particularly as we help promote the recognition of the rights of Indigenous peoples in environmental policy, supporting the conservation actions on the ground. IUCN and our global program provide scientific and technical advice to partners and stakeholders of many international environmental agreements. So we have CBD for biological diversity, of course, the UNESCO World Heritage Convention, Biodiversity Ecosystem Services, IPBES, for climate change, we have UNFCCC. Now, IUCN's advice relevant to the role of Indigenous people is consciously framed by the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. But how do we walk the talk? And I think that's the most important one. So let me just give a few examples moving forward today. I'm joined today by several of my colleagues from IUCN, and during the discussion, they'll be able to offer their own experiences and insights as we chart a positive pathway forward for KKFC. One prime example of our work is setting standards in global practices and systems for nature conservation. You've heard of our work from species and habitats to protected and other conserved areas. One current example is around nature-based solutions, or NBS. Now, IUCN's NBS standards, we have IPOs, Indigenous Peoples Organization, which are enabled to be part of the governance mechanism, not only as end users or beneficiaries at the end. And this starts with the overarching authority of the International Standards Committee to the various national and regional hubs. But I think the IUCN's commitment to upholding the role and rights of Indigenous people is concretely demonstrated in IUCN itself being a membership union. You see, before 2016, there were only 4 key categories of IUCN members. 1, state members. We have over 90 of them, including Thailand, government agencies, ministries, NGOs, and political, economic, and integration organizations. Now, in 2016, the IUCN World Conservation Congress, the Members' Assembly adopted a new category of IUCN membership for Indigenous Peoples Organization, IPO, thus strengthening the recognition of the rights and participation in IUCN. So there are currently 23 IPOs as IUCN members. And in Asia to date, there are only 3 member IPOs from Bangladesh and Cambodia. What does this tell us? There's a great opportunity to expand the voice and role of IPOs in Asia for IUCN. And one of the earliest achievements of our IPO members as a distinct and mobilized constituency was in 2018, as they developed a self-determined strategy, which is a formal IUCN document outlining 5 priorities of what IUCN should be doing. And this starts from increasing Indigenous people's participation and voice in our own governance to supporting institutional strengthening. I invite you to look at that document, which we at IUCN are very proud of to have developed with and for our IPOs. And 5 years after this, after they became an official constituency in IUCN, we will have the next World Conservation Congress starting next week on 3rd September. So besides being formally represented among the delegates of the Congress, our IPOs are also organizing the World Summit on Indigenous Peoples and Nature. As a major event within the overall Congress, this will position our Indigenous leaders to voice and advance the priorities and proposals for nature and people during the Congress itself. So today's event is a perfect opportunity for us as IUCN to learn from your ideas and experiences as input to the IUCN Congress taking place next week.
And we are particularly interested to hear about experiences on indigenous solutions for nature, the actions needed to realize them, and the indigenous proposals for the conservation community and other actors. So finally, I wish to congratulate the Cross Cultural Foundation and all partners in this event for this initiative, for dialogue and a call for action. And I'm happy to see that we, the key stakeholders, are here, not only for KKFC, not only for Thailand, but for the world. And so at IUCN, we hope this will be the first of many such dialogues to come in our shared valuing of indigenous peoples and their role in nature conservation and sustainable development. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Dindo. Very positive note indeed that IUCN, as a technical advisor to World Heritage Committee, is also recognizing indigenous rights and in line with several conventions. And we also heard about advanced move of adding new category of indigenous people organization. And we are also glad to hear that now 23 IPOs also join. And we also look forward to the results of the World Summit of Indigenous People and Nature. Thank you, Dr. Dindo. And next, we would like to invite Mr. Prasert Sirinaphaporn, who is the representative from the Office of Natural Resources and Environmental Policy and Planning. And this office looks over the World Heritage Site and World Heritage Convention. And Mr. Prasert is also a secretary of Thailand National Committee on the World Heritage Convention, so overseeing policies and plans of natural resources and environmental management, including, again, the World Heritage Convention. Mr. Prasert, please. คุณนฤมลและสวัสดียามบ่ายทุกท่านขอกล่าวเป็นภาษาไทยนะครับเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับก็อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับกลไกในแง่ที่เกี่ยวกับมรดกโลกนะครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางมูลนิธินะครับที่ได้เชิญให้ผมเข้าร่วมประชุมเสวนานี้ในครั้งนี้ด้วยอยากจะเล่าให้ฟังว่าในแง่ของการดำเนินงานเกี่ยวกับมรดกโลกเนี่ยเรามีกลไกของภาครัฐก็คือมีคณะกรรมการระดับชาตินะครับซึ่งก็ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรองประวิตรเป็นประธานมีรองประธานสำหรับรัฐมนตรี3ท่านด้วยกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทั้งธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็เป็นเรื่องการต่างประเทศก็มีรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเป็นรองประธานนะครับฝ่ายเลขาก็คือทางสผ.นะครับโอเน็ตเป็นฝ่ายเลขาภายใต้กรรมการชุดใหญ่เนี่ยเรามีคณะอนุ2ชุดก็คืออนุที่เป็นมรดกด้านธรรมชาติกับอนุที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับทั้ง2ชุดก็มีประธานเป็นท่านรัฐมนตรีประจำกระทรวงนะครับแล้วก็ทางธรรมชาติก็จะมีกรมอุทยานแห่งชาติเป็นฝ่ายเลขาแล้วก็ทางวัฒนธรรมก็จะมีกรมศิลปากรเป็นฝ่ายเลขานะครับในแง่ของมรดกโลกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านทราบอย่างว่าในแง่ของการประชุมเนี่ยมันมีรูปแบบของการประชุมในแง่ของคณะกรรมการก็คือคณะกรรมการเนี่ยจะมี21ประเทศจาก194ประเทศก็โชคดีที่ทางประเทศไทยเนี่ยได้รับคัดเลือกเป็นกรรมการในนามของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกระหว่างปี 2562 ถึง 2566 ก็เป็นช่วงนี้พอดีก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้แก่งกระจานที่เข้าสู่การพิจารณาอยู่3ครั้งก็มาสำเร็จในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินงานร่วมกันของทุกฝ่ายนะครับก็อยากจะนำเรียนว่าในแง่ของการขึ้นทะเบียนมรดกทางธรรมชาติเนี่ยเราขึ้นมาแล้วทั้งหมด3แห่ง2แห่งแรกนี่ก็คือที่2แห่งแรกก็จะมีที่ทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเราขึ้นเมื่อปี1991นะครับแล้วก็กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ขึ้นเมื่อปี2005นะครับก็ต่างกัน10กว่าปีกว่าเราจะมาขึ้นอีกทีนะครับก็16ปีให้หลังแล้วก็มาได้ที่แก่งกระจานก็อยากจะนำเรียนทุกท่านว่าในแง่ของกลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ย KKFC ที่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยเรามีความโดดเด่นก็คือ OUV เนี่ยตามเกณฑ์ข้อ10ก็คือเป็นถิ่นอาศัยของความหลากหลายทางชีวภาพที่ค่อนข้างโดดเด่นเพราะเราพบว่ามันมีชนิดพันธุ์พืชและสัตว์เนี่ยมากกว่า720ชนิดแล้วก็มีพันธุ์สัตว์และพันธุ์พืชที่หายาก
ในโลกด้วยนะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์ของตัวพื้นที่นะครับก็เป็นแหล่งรวมระบบนิเวศแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของแม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำปราณบุรีแล้วก็แม่น้ำภาชีรวมทั้งเป็นผืนป่าขนาดใหญ่นะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ยมีพื้นที่อนุรักษ์อยู่4พื้นที่ก็คืออุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วก็อุทยานแห่งชาติกุยบุรีรวมทั้งแนวเชื่อมต่อป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีก็ครอบคลุมอยู่4 จังหวัดนะครับอยู่3 จังหวัดนะครับก็คือราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่ก็ครอบคลุมประมาณ 2.5 ล้านไร่นะครับก็ความยาวตลอดแนวเหนือถึงใต้นี่ประมาณ200 กิโลเมตรก็อยากจะนำเรียนว่าก็มีลักษณะเด่นตาม OUV ก็คือหลักเกณฑ์ข้อ10ที่ทำให้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติมรดกของโลกนะครับในมรดกของโลกมรดกโลกในทางธรรมชาตินะครับทีนี้ในแง่ของการดำเนินงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของชุมชนเนี่ยจริงๆในแง่ของการดำเนินงานเราก็พยายามมีส่วนร่วมกับทั้งเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ทางผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนนะครับในการดำเนินงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชุมชนในพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเนี่ยโดยเฉพาะชุมชนบ้านโป่งลึกบางกรอยเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนั่นนะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เข้าใจว่าตั้งแต่ปี39นับตั้งแต่มีการอพยพลงมาจากพื้นที่อยู่เดิมเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากภาคส่วนต่างๆนะครับก็ทั้งภาครัฐและภาคประชาชนนะครับมากกว่า22 หน่วยงานนี้ก็ได้เข้าไปดำเนินการเราก็มีการส่งเสริมโครงการที่จะส่งเสริมทั้งคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ของชุมชนมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า88 โครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมการเกษตรการจัดหาระบบสาธารณูปโภคนะครับไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็โครงการอาหารกลางวันแล้วก็การสร้างโรงเรียนด้วยศูนย์เด็กเล็กนะครับการจ้างงานต่างๆเราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่เว้นแม้แต่ในช่วงนี้นะครับที่มีสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับก็อยากจะนำเรียนว่าการได้รับการขึ้นทะเบียนก็เป็นการร่วมมือและก็การทำงานระหว่างภาครัฐและก็ทุกภาคส่วนนะครับทีนี้ next step เนี่ยก็คงจะต้องดำเนินการให้เกิดการอนุรักษ์แล้วก็มีการมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้ตัว OUV เนี่ยมันลดลงนะครับเพราะเรื่องสำคัญของการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็คือมีความอุดมสมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์ข้อ10นะครับที่เราได้รับมานะครับก็พื้นที่นี้กรมอุทยานแห่งชาติเป็นเจ้าของพื้นที่เป็นหลักนะครับก็คงจะต้องมีการดำเนินงานต่อเนื่องนะครับทั้งในแง่ของการอนุรักษ์แล้วก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนก็หลังจากขึ้นทะเบียนเนี่ยนโยบายคนอยู่กับป่าก็ยังมีอยู่นะครับก็คือเราก็พยายามที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์แล้วก็การอนุรักษ์ระหว่างคนกับป่าด้วยนะครับกรมอุทยานก็มีความพยายามในหลายเรื่องเหมือนกันอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานเหมือนกันนะครับนี้ในต่อไปเราก็พยายามที่จะเร่งในแง่ของการอาจจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับชุมชนนะครับในเรื่องของการขึ้นทะเบียน KKFC ด้วยอาจจะแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตแล้วก็การดำรงชีพตามวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมของชุมชนนะครับแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับนี้ตอนนี้มันมีกฎหมายของพรบอุทยานแล้วก็พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 ออกมาใหม่ก็อาจจะต้องเร่งในแง่ของการออกกฎหมายลำดับรองต่อไปซึ่งก็เกี่ยวข้องทั้งกับการสำรวจการถือครองที่ดินของชุมชนด้วยนะครับรวมทั้งก็ยังต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างต่อเนื่องด้วยครับในแง่ของการบริหารจัดการพื้นที่นะครับเพราะเราก็มีทั้งแผนบริหารจัดการที่ชุมชนเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมนะครับการเป็นกรรมการในแง่ของการบริหารพื้นที่คุ้มครองด้วยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยตามที่ทุกท่านได้ทราบก็คือมีข้อร้องเรียนจากทางชุมชนชาวกะเหรี่ยงเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการตั้งกรรมการเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาตัวนี้อยู่แล้วเขาก็มีกรรมการชุดใหญ่ที่ท่านธรรมนัสเป็นประธานภายใต้กรรมการชุดใหญ่เนี่ยก็มีอนุที่เกี่ยวข้องเนี่ยชุดย่อยอีก5 ชุดนะครับซึ่งก็น่าจะสามารถที่จะตอบสนองกับข้อเรียกร้องแล้วก็การแก้ปัญหาของทางชุมชนชาวกะเหรี่ยงได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุในแง่ของการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับและก็ศึกษารวบรวมประวัติความเป็นมาของการตั้งถิ่นฐานนะครับอนุกฎหมายที่เกี่ยวข้องในแง่ของการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยนะครับอนุแก้ไขปัญหาคดีความนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของชุมชนชาวกะเหรี่ยงเองนะครับแล้วก็อนุที่เกี่ยวกับการศึกษาผลกระทบต่อระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมนะครับรวมทั้งวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับแล้วก็อนุการแก้ไขปัญหา
ที่ดินที่ทำกินแล้วก็คุณภาพชีวิตของชาวกะเหรี่ยงนะครับก็อยากจะนำเรียนว่าในแง่ของการขึ้นทะเบียนที่เราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็พยายามที่จะมีการมีส่วนร่วมของทั้งภาครัฐและทุกภาคส่วนแล้วก็รวมทั้งชุมชนด้วยนะครับแล้วก็ next step ที่เราจะดำเนินการต่อไปแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนด้วยนะครับก็อยากจะนำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของการดำเนินงานที่เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนมรดกของ KKFC แล้วก็การดำเนินงานต่อไปในอนาคตด้วยครับ for informing us about mechanism of World Heritage Committee in Thailand and existing 2 sites, natural sites in Thailand, and recent one, Kaeng Krachan, consisting of 4 national parks and non-hunting areas in 3 provinces. And since he mentioned about the resettlement of the Karen in 1996, and after that there have been several projects of enhancing the quality of life of the people. But the next step, he is looking at how to balance between conservation and participation. So that should be under the legal framework. And right now, the Thai government also have established a committee considering ways of promoting participation and looking at the possibility of the Korean community being and continuing their living in the area. So thank you, Professor. And next we're going to have Dr. Montira Unagun from UNESCO. Dr. Montira was trained in economics, architecture, and urban planning at Harvard University and University of California at Berkeley. And she's working on program related to safeguarding and sustainable development of cultural heritage at UNESCO Bangkok. Today, Kun Montira will cover World Heritage Standards and the operational guidelines. And also she's looking at the next step. Kun Montira, please. ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านและขอบพระคุณอาจารย์นฤมล Good afternoon, good evening to all our colleagues here today. And I'm very pleased to be here on behalf of UNESCO to share with you some of the next steps in terms of managing sustainably Kaeng Krachan Forest Complex as a new World Heritage Site. And I'd like to thank the organizers for putting together this very positive forum, and to the previous speakers for already pointing the way in terms of some of the key considerations ahead. And so if you don't mind, I'd like to continue my remarks in Thai, and then I'd like to share a few slides just to maybe illustrate some of the issues more clearly. So whoops, that's the end. Okay. Let's start from the beginning. Getting ahead of myself. Okay, so Kaeng Krachan Forest Complex, as has already been mentioned, here's a map that shows you exactly where it is. You can see that it's in an area which is adjoining a forest complex which straddles the Thai-Myanmar border, but also connects up to the Western Forest Complex up in Thani, Kanchanaburi, and other provinces. So it is really part of a much larger natural protected landscape which already exists in Southeast Asia. And so as has been mentioned, the World Heritage Committee in 2021 just finished its annual meeting at the end of July, and it was a quite momentous occasion for Thailand in the inscription of Kaeng Krachan Forest Complex on the World Heritage List, which happened almost exactly 1 month ago on 26th of July. And so it becomes the 5th World Heritage Site for Thailand, but the 3rd natural site has been mentioned already by Kun Prasad from ONEP. And so the main criteria for which Kaeng Krachan was inscribed is on the basis of its biodiversity. And so this is criteria number 10 under the World Heritage Convention. And it makes note of the fact that the area is very rich in biodiversity, over 700. Oh, I'm sorry, I'm doing this all in English, even though I promised I would do this all in Thai. Okay, start again. ค่ะขออภัยค่ะ แต่ติดลมพูดเป็นภาษาอังกฤษไป so มรดกโลกแก่งกระจานนะคะพื้นป่าแก่งกระจานจะได้รับการบรรจุขึ้นเป็น Sorry. I said I was going to talk in Thai, but I talk in English. So
Of course, during the 44th session of the World Committee, the KKFC was inscribed as the World Heritage Site under the criterion X, or the natural biodiversity. As Mr. Brasset has said, we have seen over 720 species of animals and plants. So it is very outstanding. It has a universal outstanding value. And the committee also mentioned the duty of the Thai state. The committee mentioned 3 issues. The first one is the boundaries, which was revised between Thailand and Myanmar. And of course, this has to be continued because the KKFC has connecting boundaries between Myanmar and Thailand. So there is a lot of work to be done, including the protection of the forest, because Myanmar itself has its forest complex, and there is possibility for the forest complex of Myanmar to be inscribed as a World Heritage. And that means there will be 2 natural World Heritage sites that are juxtaposed to each other. And then the next issue is that the Thai government should make sure that there is they put in place the management and system to protect the integrity and the diversity of the forest complex. And the third issue is that the Thai state must ensure consultations with the local communities on their livelihoods and encourage participation of the management of the property. So as Dr. Dindo and Mr. Brasset have said, this is going to be our key issue of the discussion today. So talking about the 3 pillars of outstanding universal value, what are they? To protect the World Heritage Site, meeting the criteria of the World Heritage Site is just one pillar, but it is just the first step. There are a lot of missions that we need to take to protect the site. So actually our main duty starts today, that we talk how we can move forward. The next 2 pillars that we have to take into consideration regarding the natural heritage site, the first thing is the integrity. It means that the area must be free from threats, and there must be systems and mechanisms put in place to protect the site. And the last pillar is protection and management, which must be appropriate to the sites. If one of these pillars is missing, of course, we cannot maintain the outstanding universal value. So how to maintain these values? We need to have a strong and solid foundation and a clear participation and just participation from all stakeholders. So we have the convention concerning the protection of the world cultural and natural heritage in the 1972. The Thai state also ratified to this convention along with every state member in the Southeast Asia. And to fulfill the convention, we talked about 5 C's. The first C is credibility. The credibility of the World Heritage List. The second one is conservation of the World Heritage properties. So it means that even though that the site is inscribed, we cannot
forsake the site. We have to continue to maintain it. The third C is capacity building. We have to promote participation of all sectors in the co-management of the site, and this should meet the international standards. The fourth C is communication. Of course, to communicate the value of the World Heritage Site to the general public and to stakeholders and those living in the sites. Many times we have found that people living in the World Heritage area, they do not understand well enough what the World Heritage Site means and what they can do to be a part of the World Heritage Site. And the last C is communities. This one has been given greater importance recently. The role of communities to implement the principles of the World Heritage Site. So please take a look at the operational guidelines for the implementation of the World Heritage Convention. This guideline talks about, it outlines in detail each step of how to manage the World Heritage Site, how to nominate, how to identify all details, even the when or how to apply or to use the logo of the World Heritage Site. So I would like to talk about two articles of the World Heritage Management. The first article that I would like to mention, it says that state parties need to use the human rights-based approach and also to ensure participation of all stakeholders and right holders. So, including site managers, local and regional governments, local communities, indigenous people, non-government organizations. All these parties are important in the management of the World Heritage, and each has their own role to play. The other article is 14 bis. It says that state parties should implement the conventions and other related agreements or international standards, should implement these standards. And also the SDG or the Sustainable Development Goals and the 2030 Agenda for Sustainable Development. State parties should take into account these standards and agreements in managing the World Heritage and also the international human rights standards as well. So working on the World Heritage Management is not just about the site, but it also involves a lot of other dimensions, be it sustainable developments and protections of rights. So today it is very interesting to see examples from many different countries. I would like to talk about one example. It is the Butch Beam Cultural Landscape World Heritage in Australia. This landscape is very interesting because it is 6,000 years old. The Aborigines people have been living here for 6,000 years, and their ancestors have developed an aquaculture system to trap eels, and
until this day, these systems have been maintained, preserved. This is a very interesting example. The nomination of Bachbim to be inscribed as a World Heritage Site is supported by the Indigenous people in the area. And it has been done alongside the Indigenous Right Protection Law of Australia. So we can see that key organizations that manage the area is Gandhij-Miring Traditional Owners of Aboriginal Corporation. This corporation has been established with the main purpose of taking care of the Indigenous people and of working closely with local and national government and other related organizations in order to establish a two-way learning between the local communities and from the government and the scientific sector. So it's both way, bottom up and from top to down. And this is a very interesting, a good example from Australia. And I believe we will hear more from Guatemala and New Zealand. Anyway, coming back to Thailand, this is a very good opportunity for so many organizations because so many organizations in Thailand have started to set out a guideline for a co-management and participatory management of the World Heritage Site. One example is the in 2017, UNDP, the Iucn, and Department of Natural Resources Protection of Thailand organized a meeting on participatory management of protected areas and benefit sharing. A guideline from UNESCO was translated and used in this meeting. The translated guideline has been used in indigenous sites around the world. In Thailand, we have not used that guideline yet, but I think in the future we will. Apart from the training, we also have a lot of projects in Thailand that make us see empirically that participatory management can happen and can create real benefits. One of those projects is Chompa in Western Forest Complex, the Chompa project supported by the Danish government. The concept of this project is to help people to survive, the forest to survive, and tigers to survive. To show that social and environmental issues can be worked hand in hand. Another document that we have, another advantage that we have is the law regarding the national parks. The National Park Act, we have set out guidelines on how to take care of community forests. We also have an MOU between the Ministry of Natural Resources and Ministry of Culture and the Sub-Antarctic Anthropology Center. This MOU focuses on the participation of the indigenous people and the protection of indigenous people's rights. Under this cooperation, we have drafted
a lot of laws regarding the indigenous people in Thailand. These laws cover natural resource management. We try to give the indigenous people opportunities to voice their opinions and participation in the management of natural resources. So what I have said and what we have been doing is that to deliver our natural, social, and economic issue promise and to work forward to achieve the SDGs. So this is all from me. So if you have any questions, you see my email. You can send me questions anytime. Thank you so much. UNESCO, who also stressed that after the decision of World Heritage Site, there are also 3 recommendations. And the third one is consultation with local communities on their livelihoods. She also stressed the 3 main pillars of a World Heritage Site. And the third one, again, very important on protection and management. And also UNESCO has operational guidelines, and Kumontira mentioned about the 2 points about human rights-based approach and UNESCO policy on engaging with indigenous people. There are several good examples, both from Australia and even from Thailand, where there are pilot projects in several regions of Thailand, and also with the recent MOU signing between the Ministry of Natural Resource and Environment and other 6 or 7 organizations agreeing on piloting on special cultural zone. This is also a positive move from Thailand. So next, we are lucky to have the representative from the regional office of Southeast Asia, the Office of High Commissioner for Human Rights, Ms. Katia Chirisi. She has been with OCHA since 2007 and working on various assignments in Nepal, Maldives, Sri Lanka, and also in Geneva. Katia will talk about future directions for the protection of indigenous rights residing in a World Heritage Site that will be in line with international human rights standard. Katia, please. Thank you very much, and good afternoon and good evening. It's a pleasure to be with you all today and to be part of this very important discussion. And I would like to thank really the Cross-Cultural Foundation and the organizers for giving us this opportunity to come together today and have a conversation around the future after the listing of the KKFC as a World Heritage Site. The KKFC dossier was first submitted by Thailand to the World Heritage Committee in 2014, and the decision on the nomination of the KKFC was deferred twice in 2016 and 2019. And during the nearly 7 years of the inscription process, the special procedures of the UN Human Rights Council have raised various concerns with the government of Thailand concerning the protection of human rights of indigenous population in the KKFC. On the 23rd of July, the special rapporteurs on the rights of indigenous people, on the human rights and environment, and on the situation of human rights defenders issued a joint statement expressing their concern concerning the repeated and ongoing violations of the rights of indigenous people in the KKFC. Their concerns included the 29 current individuals, including women and girls and minors, who had been charged for trespassing, the lack of good faith consultation by the government, and the lack of participation of indigenous people in the UNESCO nomination process, and the denial of carrying out traditional livelihoods activities at the KKFC,
and the lack of access of independent monitors to the park area. As mentioned by the special rapporteurs in their statement, harassment against environmental human rights defenders needs to be dropped. And there are complaints of online harassment by the family of the enforced disappeared current rights defender Porlake Billy Rankoncharoen, and a complaint for defamation has been lodged against a lawyer who is working with the current community. It is critical that urgent measures are put in place to protect defenders and their families, and that legal aid is made available to support the victims, while acknowledging the postponement of the indictment of cases against 29 individuals I mentioned before. The charges against them should also be dropped. The World Heritage Committee has called upon Thailand to ensure consultations with the local communities on their livelihoods and their active engagement in the management of the property. The UN Special Rapporteurs also recommend that Thailand should establish a genuine dialogue with the current community, recognize their valuable role as guardians for protecting nature, and work in partnership with them. And future arrangements for the heritage site management should involve the current community in an inclusive, comprehensive, and sustainable manner. Due to various challenges, including language barriers, the communities are often unaware of the rights and the processes required to obtain these rights. And while Thailand will now work on meeting its statutory obligations regarding the heritage sites under the 1972 World Heritage Convention and other relevant international instruments, it is important to build the capacity in their own languages of the concerned communities regarding their rights under this convention and other international instruments. Independent monitors should also be granted access to see that after the inscription, the rights of the indigenous communities are being upheld. And the Special Rapporteur on the rights of indigenous people has also reiterated his willingness to undertake an official visit to Thailand. So, colleagues, Thailand voted for the UN Declaration on the Rights of Indigenous People, known as UNDRIP, in 2007. And the declaration, in particular Articles 10, 26, and 29, provide a clearer path to uphold the rights of indigenous peoples fully. Lastly, let me remind that in 2016, the Special Rapporteur on the Rights of Indigenous People focused the report to the General Assembly on the conservation and heritage sites. And the report has included back then already concerns related to the KKFC. This report includes recommendation on how conservation in policy and practice can be developed in a manner that respects indigenous people's rights and enhances sustainable conservation, providing a roadmap on the next step that can be followed after inscription. And let me just briefly mention very few of them, which include adopt all necessary policy, legal and administrative measures for the full recognition of the rights of indigenous people over their lands, territories, and resources as it is enshrined in international human rights standards. Comply with the duty to consult and obtain free, prior, and informed consent of indigenous peoples before the development of conservation initiatives which might affect their rights. Support the partnerships between government authorities and indigenous peoples to encourage intercultural engagement in order to build trust and collaboration to favor shared goals and sustainable conservation. And lastly, establish accountability and reparation mechanisms for the infringement on indigenous rights in the context of conservation and provide redress for historical and contemporary wrongs. So I hope this overview was useful, and on behalf of our own regional office, we look forward to remain engaged and also to provide technical support to all the stakeholders in upholding Thailand's commitment to international human rights standards and the protection of indigenous people's rights. Thank you very much.
Thank you very much, Katia, for providing us the overview of major issues on human rights in Kaeng Krachan, and also how we can follow the recommendations to enable the community to be part of the management, like today's forum titled The Co-Management of the People, because actually they have been the guardians for protecting the forests around Kaeng Krachan for centuries, or else the national park couldn't have been declared. So next, we're going to have, again, several good examples. We will have country representatives from Australia, Guatemala, and New Zealand, and they will share the views and experiences on how co-management process went in the countries, what worked, what didn't work, challenges, positive and negative points. And I'd like to introduce them all together. The first is Celeste Marinelli, who is the Deputy Head of Mission of the Embassy of Guatemala in Thailand, which is open in December 2019. Celeste began her diplomatic career in 2012 in the Ministry of Foreign Affairs, overseeing a diverse portfolio in both bilateral and multilateral affairs. The other one will be from Australia, Diane Scopel. She's a park manager of the dual World Heritage listed Uluru Kata National Park. And most of Diane's work has been on Aboriginal land within Central Australia, with a strong focus on joint management of national parks and Indigenous protected area with Aboriginal ranger groups. Sara Bagnell is from New Zealand. She is a senior international advisor with the Department of Conservation in New Zealand. In the role, she is the national focal point for the World Heritage Convention. She has worked with the department in various roles, including policy, planning, and national advice for over 20 years. So we'll go through this order. Celeste, could you please share us your experience about Guatemala, please? Thank you very much. And first of all, just on behalf of the ambassador, I would like to thank the Cross Cultural Foundation on the invitation on this forum today. We hope that the experience of Guatemala sheds some ideas to the participants, and also let me greet all the speakers and all the participants in the forum. So I will share my screen as well with a presentation. Here. I believe you can see the presentation now. Yes, we can see now. Thank you. Perfect. Okay. So let me begin by briefly describing Guatemalan society and overall information on heritage sites and natural sites that concerns us in this forum. Guatemala is a multilingual and intercultural country which recognizes through its constitution and the decree on identity and the rights of indigenous peoples the existence of Mestizo, Garifuna, Xinca, and Maya peoples. Therefore, the promotion of their ancestral knowledge, spirituality, and practices is of utmost importance. Guatemala stands out for being a territory in which a large part of the Mayan culture developed since 4,000 years ago, with an amazing ancestral legacy and great architecture. The legacy is still alive today in its, of course, archaeological sites, but also in its people and their spirituality. So it is a live culture for us. Our heritage is directly related to its people. With regards to the government agencies, the Ministry of Culture of Guatemala is that in charge to protect and promote the values and cultural manifestations of the peoples of Guatemala and safeguard what we consider natural, tangible, and intangible natural heritage, as well as, of course, our World Heritage Sites. We also have the National Council for Protected Areas in charge to conserve the protected areas and biological diversity
such as the Mayan Biosphere Reserve, and which I will speak about later on. And the reason why I speak about the National Council for Protected Areas is because in many of these areas, we have the archaeological sites, which also are religious sites for the peoples of Guatemala. So currently, Guatemala has 3 World Heritage Sites, which are Tikal, Antigua, and Quiriguá. Tikal and Quiriguá are pre-Columbine archaeological sites and also considered sacred places in the indigenous people's spirituality. So I will now, after this brief introduction, I will provide 3 examples for the purposes of this forum on protected areas, heritage, and its relation with indigenous peoples and local communities. So I will focus on the relation between heritage sites and sacred places in general, actually, conservation of biodiversity and archaeological sites that engage with local communities. Of that, I will speak of 2 cases of the Mayan Biosphere Reserve that are located in the Mayan Biosphere Reserve. So with regards to sacred places, for indigenous people, a sacred place is a space where spiritual celebrations of gratitude, petitions, and balance between human beings with the universe are carried out. They can be located in archaeological sites like Tikal and Quiriguá. The ones that I have mentioned are World Heritage Sites, but they can also be in water sources, forests, a cave, or on top of the mountain, precisely because of the Mayan cosmovision, where there has to be a balance between people and nature. So this is why sacred places are considered historical, philosophical, scientific, and spiritual for indigenous people. And therefore, access of the communities for their conservation and administration is fundamental to guarantee their rights. In this sense, affirmative action to promote the participation of indigenous peoples in the conservation of these places is carried out through the Unit of Sacred Places of the Ministry of Culture, which ensures the access of indigenous peoples to sacred places and thus avoid that these places are solely for tourism or for fun, but they are actually places where the Mayan cosmovision and spirituality is safeguarded and promoted. So this unit has the task to identify sacred places. The map that we see here is a map from the Ministry of Culture, where it has identified the sacred places in each of the different regions of Guatemala, which again, as I have mentioned, they're not only archaeological sites, but they are also natural sites. They also have the units of the Ministry of Culture also has to disseminate information of the laws and regulations on the spirituality of the Maya, Xinca, and Garifuna. They also receive guidance by the spiritual leaders on the spirituality. They promote research, work with NGOs and other organizations, and other activities that they have to carry out. But what I want to mention here is that the knowledge on textiles, Mayan medicine, writing, life dynamics, culinary, art, and their worldview are within the reach of tourists in these places. So the other example that I have in this slide is the Laguna Chicabal, which is a lake that is basically sitting on top of a mountain. It's like a crater, which is a sacred place as well. And as you can see in the picture, there is a spiritual ritual being carried out. And in the same place, on the picture on the bottom, as you can see, it's a campground. So you can also have recreational activities there, but they all have to be in line with the harmony between it being a sacred place, a natural reserve as well, and a place also where you can have recreational activities. So they all have to be able to work together. Now, with regard to the Mayan Biosphere Reserve, this area is recognized by UNESCO as a shelter for biodiversity, archaeological sites, sacred places, and also an area where local communities live. So you have a little bit of everything in this area.
It has been a victim of looting and deforestation. However, 25 years ago, a forest concession of an area was granted to the Carmelita Cooperative, which is a local community. And with the guidance and supervision of the National Council of Protected Areas of Guatemala, the other governmental agency that I mentioned before, the Carmelitas Cooperative contribute to the preservation of the biosphere through the sustainable economic activity, which is engaged in forestry and tourism. And this concession was recently renovated this year for another 25 years. So I put the Facebook link actually of our page where we put a video about the renovation of this forest concession, which you can access. The subtitles are in English and explain more and visualize you more about how this project is carried out. And also, please, of course, as a commercial, I have there the website of the community that, of course, are engaged in their tourism activity. So this is an area of what we see in this picture. It's of thousands of acres, and it generates thousands of jobs. It has improved the income significantly of the local communities to the point that the wages there are even higher than the minimum wage, the national minimum wage. And it is all done in a net zero rate deforestation. As a matter of fact, there have been net gains on reforestation of the area. So the concession is granted under a legal framework that the National Agency of Protected Areas oversees, but the cooperative is the one who is responsible to manage and that in charge to carry out its activities according to the agreement. And what made this project successful, of course, there was international support here for technical assistance that was provided to the communities in knowledge building. And of course, there was will and interest of all parties involved in preserving the biosphere and everything that it encompasses while improving the livelihood of the communities. Now, the last example that I want to give is the National Park Iucn and the Visitor Center of Nacumeng Naranjo. This is also located in the Mayan Biosphere Reserve. It is an archaeological site. It is a natural park, and it is also a sacred place. So in 2003, the administration of the park started working with the local communities for them to be involved in economic activity through goods and services of the park. And as a result of this work throughout the years, and with the support as well of GIZ and Rainforest Alliance, an association was formed. This association is named the Association of Sustainable Development of the Territory of Iucn, ASODESTI, and is integrated by associations of the local communities. And these offer services such as tour guides, selling crafts, renting equipment, food, transportation, amongst others. And everything is done in a sustainable manner. A cooperation agreement was signed in 2018 between ASODESTI, the Ministry of Culture, and the Council of Protected Areas in order for them to engage in commercial activities in the area of the visitor center. And with this, a model of governance was established for the conservation of this area with the objective to reduce threats to cultural and natural elements in this area, of course, and develop the livelihood of the local communities. So the main objective here is to guarantee that local communities receive benefits from conservation of this area. The success here is that, one, there is organization amongst the communities. Workshops were developed for years on know-how for the communities on business, management skills, even marketing. And well, as I mentioned, it took 7 years, but to highlight the sensibilization of conservation of this site has already reached 100% of the children, basically, and young adults that are still in school.
So the impact of this model is that all activities that generate economic resources are reinvested in the park. And it basically allows a symbiosis in the protection and conservation of natural and cultural heritage. And of course, I also do the commercial to please visit their website, right? And you can also find information of everything that I'm explaining here in their website. So basically what I want to stress is that our diversity and peoples of Guatemala, Mestizo, Maya, Garifuna, and Xinca, are essential in our national identity. The recognition and development of such, therefore, are relevant and directly related to the preservation of our heritage. And I do want to make another commercial here regarding our social media, because actually we are, and speaking about heritage and the indigenous people, the reason why I'm making this commercial is because next week we are going to have with the Embassy of Mexico an online event on what is our heritage, on the Mayan, most important Mayan sacred text. And this will happen next Monday. So we will upload the invitation there. And also in September, we are also going to have an online event with regards to the different national outfits that we have that are directly linked to our indigenous peoples. So what I want to mention is this is very important for our identity as a country. And so I do the commercial, but I also want to stress that this importance of considering this as identity of our peoples, it's what makes us engage in the conservation of our heritage sites and our national resources. Thank you. Thank you very much. And thank you for sharing us the activities that you'll be organizing. Celeste also share the inspiring examples from Guatemala about indigenous people and involvement in management in the Mayan Biosphere Reserve. And I think it's really important to realize about indigenous people and spirituality, or what Celeste mentioned about sacred places, because I think the national park, the Ministry of Natural Resource and Environment might use the vocabulary of conservation, but the people, the local people and indigenous people, they usually have worldviews and spirituality manifested in the practice and in everyday life and livelihoods. So they are also the partner in conservation. Celeste also mentioned about challenges and the problem of looting and deforestation, but then the problem has been solved. And she also reflects that business and cooperation can exist with local community and also both creating sustainability. So very inspiring story from Guatemala. Thank you, Celeste. And next we're going to have Diane Scopo, who's the park manager from Australia. In Thailand, we don't have many park managers who are women. So I think that's inspiring story of not only with indigenous people, but with women park manager as well. Diane, please. Thank you very much. And thank you, everybody, especially the organisers and the invitation to speak with you today. And I really do hope that myself and other speakers can help inspire and provide some really positive examples for what could be possibly the future of the KKFC. So thank you. Yeah, I'm also going to share my screen with you, and it's just one single slide, and I'll speak to that. And it does cover quite a bit. So I'd like to share with you how we make decisions and look after Uluru Kata National Park. It is a place where Anangu, traditional owners for this country, the Aboriginal people, where their law and culture is kept strong for future generations. I'm going to start by talking a little bit about the park, where we are and why it is so special. And then I'll go on to speak about some of the formal arrangements that we have in place and also the commitment that we have to our traditional owners. So Uluru Kata is a national park situated in the middle of Australia. It is a park that's managed by the federal government, by Parks Australia,
in a cooperative management arrangement, a joint management arrangement with the traditional owners, the Anangu people. The park was actually handed back to the traditional owners. Their land title was handed back in 1985. We're celebrating quite a number of years now, 35 years plus, with joint management, looking after the place together. In 1987, it was listed on the World Heritage List for its natural values. And in 1994, it gained a second listing for its cultural values. So we're proud to say here at Uluru Kata National Park, we're one of 4 World Heritage listed properties out of 20 in Australia that have both natural and cultural heritage listing. So I'm going to work through the commitments that we have under joint management for the joint management partners, which is the federal government and the traditional owners for the park. And I'll draw your attention to the lovely painting that's up on the top of the screen there. And it's a painting done by one of our traditional owners. And it describes how we make and how we work together and how we make effective decisions as equals using Anangu, which is traditional owners, and Pirampa, which is non-traditional owners, knowledge and skills together. I'm just going to read a little bit from our plan of management that describes that painting. The central circle represents Uluru Kata National Park. The 12 seated figures are the members of the Board of Management. There are 4 pairs of both male and female traditional owners. They're represented by the brown seated figures, and 4 non-Indigenous, represented by the white. They have surrounded the park with a traditional windbreak. This is the protection that their decisions and policies provide, both for the culture and the environment of the park, as well as for park visitors. Waiting and listening to the board's decisions are the traditional owners and the non-Aboriginal rangers. The Aboriginal rangers are barefoot, representing their close connection with the land and knowledge derived from thousands of years of looking after the land. The non-Indigenous rangers wear shoes representing their land management training and knowledge derived from European scientific traditions. Surrounding all are 2 more windbreaks representing the protection and support of Chukapa, which is the Aboriginal law, and the federal law represented by the Environment Protection and Biodiversity Conservation Act. Both those laws are working together to guide and protect the management of Uluru Kata National Park. So we call that painting the Working Together painting, and it sits in our boardroom each time our Board of Management meet as a visual reminder of our commitment and promise to working together. The next thing that I want to talk about is about protecting and maintaining strong Chukapa, which is the Aboriginal law, culture and country. We do this by another formal arrangement. It's our plan of management. It's a legal document that is developed together with our traditional owners. And what it does is really set out clearly for the next 10 years how we will work together to maintain Aboriginal culture, how we will protect our environment, and how we will provide a safe and enjoyable experience for our park visitors. All this we need to do in a sustainable way and in a way that adopts us into climate change, that we're working sustainably as well. The third thing that we do together is to build livelihoods and other benefits for Anangu, particularly young Anangu, young traditional owners. When the park was handed back to traditional owners with land title in 1985, it was leased back to the federal government for 99 years to be run as a national park, but a jointly managed national park under cooperative management. The lease
A little bit different to the plan of management. The plan of management says what we will work on for the next 10 years. The lease for 99 years tells us how we must work together. And in that, it covers things such as opportunities and benefits for traditional owners. So there's a requirement there for jobs, for training, for business development, capacity building, both indirect and direct benefits, which includes a proportion of all the entry fees that come through from the park gate, as well as building capacity, jobs and training. Currently on park, we have 30% of our rangers are local traditional owners. We also run a community ranger program that operates out of the local community that is inside the national park where all the rangers live, including myself. And that employs up to 10 rangers on a regular basis, plus casual workers. So there's that commitment there under the lease. The other thing that we do is provide fulfilling experiences based on culture and nature that benefit Anangu, our traditional owners, who welcome visitors as their guests. So the way that we do that, the park is very well known for its iconic features, but we're also really well known for our tourism. And we do bring a lot of visitors from around the world to see Uluru mainly, but stay on park for a while and also get to meet our traditional owners and spend time with them and learn from them as well. So tourism is a big thing for us here in Australia, and the local community, Mutijulu Community Aboriginal Corporation, does have 2 businesses that they run out of our cultural centre on the park. They're both art centres and one has a cafe as well. And the big thing that tourists, when they come to our park, that they're really wanting to do is really learn about the culture, meet traditional owners and have that engagement with traditional owners. So a number of our community members and rangers do daily presentations for visitors. They run art centres and they run their own businesses as well. The picture in the middle that has Mr. Fraser sitting there with his grandchild is one of our first Indigenous commercial operators on park. So that's a really proud thing for him and his family. The third picture there down the bottom, which has Miss Coolidger with a group of visitors looking at some artwork. She's actually one of the directors of the art centres that runs out of the cultural centre. She's also world known for her artwork. She was one of the first Indigenous artists whose artwork was put on a Qantas jumbo jet that toured the world. So with these opportunities comes a great world experience. Miss Coolidger's travelled the world with her artwork and things like that. So through engagement, there's opportunities that definitely do flow, but they need to be a part of things in the first place. So through all those things that I've mentioned, we're able to create one of the world's great World Heritage areas. And for visitors that are coming to Uluru-Kata National Park, I believe they really do get to see and experience a living cultural landscape. So thank you. Thank you very much. So Diane also told us inspiring story about Uluru, which has received, which recognize the Indigenous people's rights, but then there's also gradual development, because I think many people used to know the place as Ayers Rock, right? And then now we use the name in the Indigenous people language, Anangu. So I think the most inspiring point is that the changing or the shifting from only natural heritage site to second listing, like Dan told us in 1994. So it's now natural and cultural heritage. I think that's
might be also considering for Kaeng Krachan as well in the future. And when we compare the mixed World Heritage Site, I think all over the world, we only have 39 altogether. So the list of all the World Heritage in the among 3 categories. And Diane also mentioned that the principle is to work together, make effective decisions together as equal. And then living cultural landscape is also the key term. And another interesting point is that I think Australia also promotes artists who are Indigenous people. And like she mentioned, and we also see in the slide of one of the Indigenous artists from Australia who also travel the world. Very inspiring story. Thank you. Next will be Sara from Department of Conservation from New Zealand. Sara, please. Thank you. Tēnā koutou katoa, greetings from Aotearoa, New Zealand. Thank you very, very much for inviting us to join this panel. It's an incredibly important discussion and we're very proud to be part of it. Thank you. And I'll just take the opportunity to also congratulate Thailand for the inscription of this site. Sites being inscribed on the World Heritage List is a amazing event. So I am also going to share a brief PowerPoint, if I can find it. Here we are. Hopefully, looks like you can see all of it at once. Maybe we'll just go through it like this. We've got 3 World Heritage areas in New Zealand that we're very proud of, and they're all very, very important for cultural values. And I'm going to give you a very brief outline of each one of those and what its importance is to Māori, our Indigenous people of New Zealand. So moving through our sites, this is our southernmost site. This is the Sub-Antarctic Islands World Heritage Area. This is incredibly remote. It's between New Zealand and Antarctica, and it includes a group of remote islands and the sea area around them. It's very isolated and no one lives here. But these islands are of great cultural and spiritual significance to Ngāi Tahu. Ngāi Tahu are our largest Māori tribe in the South Island, and their traditions include stories of expeditions to these islands to gather food and other natural resources. So this is a very remote island. No one lives on it. Very highly important for very rare, unique species. And it was a place that our early Māori navigators explored well before Europeans came to New Zealand. So our next site is Te Wahipanamu Southeast New Zealand World Heritage Area. And this is a massive World Heritage Area, covers the southwest of the South Island of New Zealand, and it contains Fiordland, Westland, Aoraki Mount Cook, Mount Aspiring National Parks. It's got a lot of mountains and forest and rivers, glaciers. The land covered by this World Heritage Area is sacred and culturally important for Ngāi Tahu, the same tribe I talked about with the Sub-Antarctic Islands. The mountains and valleys within this property are known as places of gods, and the landscape in the area is an important cultural identifier for the Ngāi Tahu and the ancestors. So some mountain peaks are ancestors to Māori people. And this is our third World Heritage Area. This is Tongariro National Park. And this has the active volcanoes Ruapehu, Ngarahoe and Tongariro in the centre of it. And it includes a little alpine ski village. This national park's highly sacred to Ngāti Tūwharetoa and other Māori tribes that surround the park. The peaks of the mountains were actually put forward by Māori chiefs for protection at the end of the 19th century because of their significance, and they were concerned about areas around these mountains being damaged. So the Māori themselves, chiefs at the time,
wanted these peaks protected because they're so sacred. So all three of these World Heritage Sites were inscribed for their natural values on the World Heritage List. And as with the Australian example, Tongariro was also inscribed for being a cultural site. And notably, this was the first mixed cultural natural site to be inscribed on the World Heritage List. So we're quite proud of that. Māori are New Zealand's mana whenua, which is people of the land. And the Department of Conservation manages all three of these World Heritage areas with Māori whānau, hapu and iwi. So that's, whānau is like family level grouping. Iwi is like a sub-tribe, sorry, hapu is like a sub-tribe and iwi is like a tribe. So we work very closely at place with whānau, hapu and iwi of our Māori partners. So I'm just going to move now to strengthening our partnership. So in New Zealand, there's a very strong government policy approach for partnership with Māori. We have the Treaty of Waitangi, which was New Zealand's founding document dating back to 1840. And that established a partnership between the Crown and Māori and set out a series of principles that we were to be working to. It's a very strong government, stemming from the treaty, we also have treaty settlement processes where there's negotiations between the Crown and Māori communities to agree redress for historical claims where there's been breaches of the treaty. And sometimes the redress for these claims has involved land being gifted back or given back to Māori communities, as in the Australian example we've just heard about. So it's a very strong government priority at the moment to build stronger partnerships with Māori. And we have a government agency called Te Arawhiti, which is just dedicated to guiding all government agencies' engagement with Māori to ensure both there's robust advice for ministers and improved outcomes for Māori. So this government agency, Te Arawhiti, has set out guidance for all agencies, including the Department of Conservation, who I work for, to guide this relationship. And these, I've listed these guiding values here. The first is partnership, and it's for the parties to act reasonably, honourably, and in good faith towards each other as treaty partners. The second is about participation, and it's about the Crown encouraging and making it easier for Māori to more actively participate. The next value is about protection, and it's about the Crown actively protecting and taking positive steps to ensure Māori interests are protected. The next value is about recognising cultural values, and it's about the Crown recognising and providing for perspectives and Māori perspectives and values. And the next one is about using mana enhancing processes. So mana I guess mana means the status or standing. So it's recognising the process as important as the end. So the Crown's committing to early engagement and attention to the relationship to ensure the mana of the Māori engaging in that process is maintained. So these values are really important, and they provide a basis for all government agencies working with Māori. So now I'm going to move to our the Department of Conservation and what these values look like for how we manage our World Heritage areas. So the Department of Conservation, who I work with, recognises that partnering with Māori at the whānau, hapu and iwi levels is essential to our work and to achieving our purpose of Papa Tuanuku Thrive. So Papa Tuanuku in Māori is the Earth Mother. It's the mythology from the earth, how the earth was created. And so we've come up with this purpose that we're wanting Papa Tuanuku to thrive, because when Papa Tuanuku thrives, the people thrive as well. So I'm just going to go through what this means at place in our World Heritage areas. So I've got here early engagement. So engagement is a really, really important part of how we put these values into practice. We make a big point of ensuring we're engaging with the right Māori community at the right level. So that's locally, regionally or nationally. So that comes back to these terms I've
introduce you to whānau, hapu and iwi. So we're making sure that we're talking to the right group about the right matter. And it will depend what the matter is as to who should be involved in that discussion. We have regular conversations with whānau, hapu and iwi at place. So our area managers out in our World Heritage areas will have regular systems for engaging with their Māori communities at place, so they can inform them of policy matters, and so that all the processes we run are very transparent. They take particular effort to talk separately with each iwi or tribe who has an interest through the treaty settlement process. Often these iwi entities are defined of who we should be talking to, and we ensure that their values are considered in operational management. We make sure we allowed adequate time so that the local whānau and hapu meeting cycles can consider the matter properly. So sometimes the whānau or hapu meeting cycles might be at 2 or 3 monthly cycles. So we have to make sure that when we're engaging, we allow enough time for it to be real engagement. We also respect the treaty partnership. For example, in Tongariro National Park, when an issue requires consultation, the area manager will discuss the topic first with the iwi partners to ensure that they understand the approach and outcome and seek their support, and then only after that point does DOC liaise with wider stakeholders in the community. So the Māori community is given a high priority in that engagement process. The next point I'll make is we try and facilitate engagement in our work at place. So an example here is with the Sub-Antarctic Islands, field work involves usually going down on a Navy ship and spending time on the ship while working on the islands. And it's not a place that most people have access to. So the department makes sure that when we are going down to the islands to do operational work, we create opportunities for Māori to be members of those field parties undertaking the management activities in the Sub-Antarctic Islands. The next one is input into decisions on concessions and permissions. So we have a trigger system in place for concessions and permissions. So the area managers have worked with the whānau hapu or iwi at place and worked out what concessions or permissions they are interested in. And they have developed a series of triggers that when we receive an application that meets those triggers, we know we will engage with that Māori community. And the Māori engagement will have an agreed time of 20 working days. So the triggers for this consultation will vary across place depending on what's important to the different Māori communities. We have input into statutory planning, so that's our planning documents and our business planning. An example here is we meet with whānau hapu or iwi early in the planning process so they can actually help co-design it. So it's not just engaging them at different points through the process, but also engaging them in the process for how we're going to carry out that planning work. So that's a good co-management approach. The next item I'm going to cover is just input into strategic projects, infrastructure plans and upgrades. So again, whānau hapu or iwi will be involved in these. And an example here is in the Tongariro National Park, DOC is supporting the local iwi Ngāti Rangi to build a section of government-funded national cycle trail that Ngāti Rangi will then hold the concession for ownership of and the ongoing management of. So there's some benefits there for Ngāti Rangi in that infrastructure project. We're also putting quite a lot of emphasis at the moment on better telling the story. So the Tongariro Visitor Centre in the Tongariro National Park has big displays that celebrate and highlight the
the Māori cultural and spiritual associations with the park. They're a big feature of the displays. I think, like the Guatemalan example, the Māori culture is a very big part of our national identity, and we're working in Te Wāhi Pounamu as well. We're now working with the local iwi to better tell the Ngāi Tahu stories of that World Heritage Area. And that is a work in progress. It's going to take some time to complete that. So we're also striving to do better, and there's scope for the department to continue to improve the ways and the extent to which we engage with iwi, hapu and whānau. We had a recent Supreme Court Supreme Court decision, which was looking at concession decisions that had been issued by the department. And that Supreme Court decision suggested that the department should consider more actively the role that partnership with iwi Māori can occupy in the delivery of conservation outcomes. And it's also enabled us to give a degree of preference to Māori on decisions and on concessions. So we can actually consider economic benefit to Māori now when we're making decisions on issuing a concession application. An example here is a situation where management might not have adequately protected cultural and spiritual values is another Tongariro example. So I showed you the mountain peaks in Tongariro. We can just zip back to them there. These mountain peaks are incredibly significant. These walkers here are on one of New Zealand's most iconic walkways, which goes right through between these mountain peaks. And the walkers arrive, lots and lots of tourists go here, and they often leave rubbish. They sometimes toilet where there's no facilities. They climb culturally sensitive summits of Ngarahoe and Tongariro. The peaks are sacred, reverent, supreme beings. And so we're working very closely with Ngāti Hikairo ki Tongariro to prescribe trail management for the future of the Tongariro Alpine Crossing. So they are involved in determining the scope and impact of how that trail is managed going into the future. The department, we call ourselves DOC quite often. The department also respects that World Heritage is seen by some as a threat to tino rangatiratanga, which is like chieftainship. And so we're working to show the role that World Heritage can play to support tiro rangatiratanga at place and to complement and strengthen it rather than to have it as a threat. So in conclusion, our experience is that working with whānau, hapu and iwi has added greatly to the management of our World Heritage areas. The unique relationship between Māori and the environment helps inform decision making. This supports the welfare of both the environment and our people, our national identity, and it also greatly enhances the visitor experience of these places. We've heard that from visitors. So I'm very pleased to be part of this positive talk moving into the future, and hopefully there's been one or two items that you can glean from that little presentation. Thank you very much. Thank you very much. Another inspiring story from New Zealand, counting Maori as part of national identity. And also, I think Tongariro might have some elements parallel to Kaeng Krachan in that the high mountain is considered to be sacred for the current as well. And in New Zealand case, we heard about guiding values, partnership, participation, protection, and also recognizing the concept of mana, which is very important in Polynesian society, and how you work with the Maori, considering the social structure of the group as well. Thank you very much. Inspiring story. Yes. We have so little time, but probably Cross Cultural Foundation might think about having series or follow-up on this so that we can hear detail of each case. And
the last session, I'm going to switch in Thai language because we're going to have two guest speakers นะคะคือคุณสรพงษ์กองจันทึกนะคะซึ่งเป็นประธานของมูลนิธิผสานวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เป็นคนที่คลุกคลีแล้วก็รู้เรื่องราวนะคะกับชาวกะเหรี่ยงนะคะรวมทั้งชนพื้นเมืองในประเทศไทยนะคะคุณสรพงษ์ก็จะมาพูดถึงเรื่องบทบาทของภาคประชาสังคมนะคะเราจะมองต่อไปข้างหน้าในอนาคตยังไงในประเด็นเรื่องชนพื้นเมืองชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่แก่งกระจานนะคะแล้วต่อจากนั้นเราก็จะได้ยินเสียงนะคะของคุณประเสริฐผู้กาดนะคะซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงรุ่นใหม่นะคะที่มาจากชุมชนบางกลอยนะคะคุณประเสริฐก็โทรศัพท์มาจากเพชรบุรีเลยนะคะคุณประเสริฐก็จะเล่าให้ฟังนะคะถึงสถานการณ์ความคาดหวังนะคะแล้วก็สิ่งที่คิดว่ามรดกโลกกับชุมชนเนี่ยจะไปด้วยกันในอนาคตค่ะขอเชิญคุณสรพงษ์ก่อนค่ะครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์นฤมลนะครับทุกท่านครับกรณีแก่งกระจานนะครับไม่ใช่เป็นมรดกโลกแห่งแรกของประเทศไทยเรามีมรดกโลกแห่งแรกคือเขตทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งนะครับซึ่งได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกเมื่อปี2534หรือ30ปีที่ผ่านมานะครับ30ปีพอดีครับที่เรามีมรดกโลกนะครับและมรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวรกับแก่งกระจานมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากทั้งในแง่ของพื้นที่ในแง่ของการตั้งในแง่ของการมีชนพื้นเมืองดั้งเดิมอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับและการเกิดก็คล้ายๆกันในปี2516นะครับมีเฮลิคอปเตอร์ตกครั้งใหญ่จากการที่ไปล่าสัตว์ดั้งเดิมในเขตทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับขณะเดียวกันในอุทยานชาติแก่งกระจานก็มีฮอตก3 ลำในปฏิบัติการที่เกี่ยวเนื่องกับการไปเผาบ้านคนกะเหรี่ยงดั้งเดิมที่อยู่ข้างในนั้นนะครับหลังจากปี2516ครับนะครับปี2518เรามีหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะครับหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับทุ่งใหญ่นเรศวรชื่อคุณวีรวัฒน์ธีรประสาทซึ่งจบจากคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทั้งหลายเจ้าที่อุทยานชาติทั้งหลายออกมาคุณวีรวัฒน์ไปอยู่กับคนกะเหรี่ยงเห็นคนกะเหรี่ยงตัดไม้เห็นคนกะเหรี่ยงทำไร่ก็จับครับหาบุกรุกป่าตัดไม้ทำลายป่าคนกะเหรี่ยงก็เถียงว่าเขาไม่ได้บุกรุกป่าเขารักษาป่าต่างหากอันนี้คือการทำไร่หมุนเวียนของเขาคุณวัดก็ไม่สนใจจับเป็น1 รายเจอคนที่2ก็จับอีกชาวบ้านก็เถียงอีกครับว่าเขาไม่ได้ทำลายป่าเขาต่างหากที่เป็นคนรักษาป่าวิธีทำไร่หมุนเวียนเขาเนี่ยรักษาป่าคุณวัดก็ไม่สนใจจับคนที่3ชาวบ้านคนที่3ก็พูดเหมือนเดิมครับทั้งนี้จับคนละพื้นที่กันนะจนคุณวัดไปจับคนที่4แล้วชาวบ้านพูดคำเดียวกันว่าเขาไม่ได้ทำลายป่าเขารักษาป่าคุณวัดเริ่มกลับมาดูว่าทำไมชาวบ้านคิดอย่างนี้ทำไมชาวบ้านพูดอย่างนี้กลับมาศึกษาความเป็นไปของชุมชนความเป็นไปของประวัติของคนกะเหรี่ยงที่อยู่ในป่าวิถีชีวิตของคนชนเผ่าดั้งเดิมที่เขามีวิถีชีวิตในการรักษาป่าอยู่กับป่าตลอดมาเมื่อเข้าใจวิถีชีวิตเขาคุณวัดก็เลิกจับชาวบ้านครับตรงกันข้ามกับให้ชาวบ้านใช้วิถีดั้งเดิมที่เหมาะสมกับป่านะครับแล้วพบว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ยอยู่กับป่ามานับพันปีแล้วและรักษาป่าให้ดีนะครับสิ่งที่คุณวีรวัฒน์ทำคือกันคนภายนอกไม่เข้ามาครับการพัฒนาซึ่งไม่เข้าใจชาวบ้านเช่นการทำพืชเชิงเดี่ยวไม่ให้เข้ามาทำให้ทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่สงบสุขจนประกาศเป็นเขตมรดกโลกในปี2534วันที่ประกาศครับคนเมืองการคนกะเหรี่ยงทุกคนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดกาญจนบุรีจัดงานเฉลิมฉลองร่วมกันเป็นที่น่ายินดีทุกคนแฮปปี้นะครับโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายร่วมกันถึงแม้ว่าต่อมา16 ปีต่อมาคุณวีรวัฒน์จะไม่ได้อยู่ในทุ่งใหญ่นเรศวรแล้วมีหัวหน้าคนใหม่เข้ามาเราก็ยังมีการทำงานร่วมกันที่จะรักษาป่าทุ่งใหญ่นเรศวรครับหัวหน้าคนใหม่มาอาจจะไม่รู้จักชาวบ้านก็โทรมาหาเครือข่ายโทรมาหาผมนะครับคนที่เราอยู่ภายนอกว่าเนี่ยมีการตัดไม้ในพื้นที่นะมีนายทุนเข้ามาตัดตรงนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราส่งกล้องเข้าไปให้ชาวบ้านถ่ายรูปออกมาต้องเรียนเขาว่าเมื่อ
30 ปีก่อนยังไม่มีกล้องดิจิตอลทันสมัยนี้นะครับก็ต้องเอาคนแอบไปถ่ายรูปเมื่อรูปออกมาภายนอกเรายืนยันว่ามีการตัดไม้ทำลายป่าจริงแล้วก็แจ้งหัวหน้าครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่เลยส่วนว่าพื้นที่จุดนั้นเพราะเรามีข้อมูลชัดเจนละมีการตัดไม้ทำลายป่าคอยท่านไปตรวจสอบเราก็ได้ความร่วมมือจากหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่เลยส่วนทุกคนตลอดมามีเพียงครั้งเดียวครับที่เราแจ้งไปหัวหน้าท่านหนึ่งท่านไม่ไปชาวบ้านก็ยังมาบอกเราว่าเนี่ยยังมีการตัดอยู่กลุ่มเดิมยังมาอยู่เราก็บอกชาวบ้านว่าเนี่ยเราได้แจ้งไปแล้วแต่หัวหน้าไม่ขยับแต่ชาวบ้านก็ยืนยันว่ายังตัดอยู่แล้วก็มีการตัดเพิ่มขึ้นสิ่งที่เราทำก็คือแล้วก็ชวนเครือข่ายนะครับชวนสื่อมวลชนลงไปดูในพื้นที่จริงก็เสนอข่าวออกมาก็ทำให้หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์ป่าที่ใจเดวันก็มีความเกรงใจเราว่าเราแจ้งไปเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับก็มีการทำงานร่วมกันในการรักษาป่าตลอดมาแม้กระทั่งมีการไปแอบไปทำเหมืองแร่ไปขุดอะไรเราก็มีการแจ้งตามขั้นตอนนะครับก็ช่วยกันในการที่จะดูแลจน30 ปีที่ผ่านมาทุ่งใหญ่ในสวนไม่มีเหตุที่จะต้องไปสู่ภาวะอันตรายต้องสู่การเพิกถอนอย่างไรเลยเกิดจากการรักษาร่วมกันทั้งชาวบ้านทั้งภาคเอกชนกลุ่มอนุรักษ์การหลายๆกลุ่มนะครับและทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เองเมื่อปี2539ครับตอนนี้โครงการที่จะประกาศแก่งกระจานนะครับเป็นมรดกโลกเนี่ยออกมาชัดเจนแล้วเราก็นำชาวบ้านกะเหรี่ยงในอุทยานชาติแก่งกระจานและเจ้าหน้าที่อุทยานชาติแก่งกระจานด้วยครับไปดูงานร่วมกันไปแลกเปลี่ยนในเขตรักษาพันธุ์ป่าทุ่งใหญ่ในสวนไปดูหมู่บ้านที่เขาอยู่กันมาเป็นยังไงนะครับไปคุยกับหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์ป่าทุ่งใหญ่ในสวนว่าเขาจัดการไงถึงสงบสุขนะครับครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก Iucn นะครับในการจัดการพาไปดูชาวบ้านก็ตกใจชาวบ้านจากแก่งกระจานไปว่าเนี่ยบ้านเขาเนี่ยก็เป็นแบบนี้ใจแผ่นดินบางกอยบนมันก็น้ำใสสะอาดอย่างนี้เขาก็มีความสุขอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็อยากให้หัวหน้าอุทยานชาติแก่งกระจานเนี่ยเหมือนกับหัวหน้าอุทยานเนี่ยเขตรักษาพันธุ์ป่าทุ่งใหญ่ในสวนซึ่งมานั่งคุยกับชาวบ้านจับเข่าคุยกับชาวบ้านนอนกับชาวบ้านเช้ามาตื่นนั่งกินกาแฟล้อมวงกับชาวบ้านอย่างไม่ถือตัวเกิดความไว้วางใจกันระหว่างเจ้าที่รัฐกับชาวบ้านตลอดมาซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับแต่ว่าเราก็ยังหวังว่านะครับเจ้าที่กลับมาแล้วจะมีการพัฒนาเห็นตัวอย่างที่ดีซึ่งไทยทำนะครับโอเคครับตัวอย่างในต่างประเทศที่ดีก็มีแต่ขณะเดียวกันตัวอย่างในประเทศไทยที่ดีเราก็เคยทำครับไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำนะครับตอนนี้กลับมาที่แก่งกระจานนะครับหลังจากที่เรามีการพยายามที่จะขึ้นเป็นมรดกโลกครับผมมองว่าจำเป็นอย่างยิ่งครับที่รัฐจะต้องเรียนรู้ในการจัดการเรื่องเหล่านี้ร่วมกันนะครับเช่นยอมรับว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะซึ่งศาลปกครองสูงสุดครับตัดสินเมื่อปี2561ว่าใจแผ่นดินบางกอยบนเป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยงหมายความว่าไงว่าคนกะเหรี่ยงก็อยู่มาเนิ่นนานแล้วเขามีสิทธิตามรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญปี2560จะไม่ได้บัญญัติคำว่าชุมชนท้องถิ่นไว้โดยตรงแต่ในการเขียนครับก็บอกว่าไอ้คำว่าชุมชนในรัฐธรรมนูญปี2560นี่แหละหมายรวมถึงชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมด้วยนะครับถ้าเกิดรัฐเข้าใจเรื่องเหล่านี้ปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายนะครับมันก็จะมีช่องทางเดินเหมือนกับกรณีทุ่งใหญ่นั้นนะครับทุ่งใหญ่นเรศวรนอกจากตรงนี้แล้วนะครับรัฐศาลปกครองสูงสุดยังบอกด้วยว่าให้รัฐให้อุทยานชาติแก่งกระจานให้กรมอุทยานปฏิบัติตามมติครม. 3 สิงหาคม 2553นะครับซึ่งเป็นเรื่องของแนวนโยบายนะครับและหลักปฏิบัติในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงนะครับซึ่งได้วางหลักเกณฑ์เอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อคนกะเหรี่ยงเป็นคนดั้งเดิมมีหน้าที่เข้าไปดูแลเขายุติการจับกลุ่มในกรณีที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นพื้นที่ดั้งเดิมเขานะครับแล้วนำสู่การตั้งกรรมการเข้ามาตรวจสอบแล้วให้ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่เขานะครับงั้นการที่ถ้าเกิดรัฐทำเรื่องเหล่านี้ครับก็จะมีการให้ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ดั้งเดิมครับการที่รัฐไปอ้างว่าได้อพยพชาวบ้านมาในปี2539นะครับตามที่เจ้าที่ทางสผ.ชี้แจงมานะครับอันนั้นคือแล้วก็จะมาดูแลจัดการชาวบ้านอันนั้นคือต้นเหตุแล้วก็ดำเนินการด้วยสาเหตุนี้ตลอดมาเนี่ยผมยังมองว่าเป็นการจัดการซึ่ง
ไม่น่าจะถูกต้องนักเพราะอะไรครับเพราะในปี2539นะครับการที่ย้ายอพยพชาวบ้านจากจุดหนึ่งในอุทยานแห่งชาติมาอยู่ในอีกจุดหนึ่งในอุทยานแห่งชาติเหมือนกันไม่มีอำนาจทางกฎหมายให้ทุกที่ทำได้ครับจุดที่มาอยู่ใหม่ก็เป็นป่าลุ่มน้ำชั้น 1A เหมือนกันนะครับรัฐจะสามารถจัดสรรให้ที่ให้ชาวบ้านอยู่ได้ในกรณีที่เป็นป่าสงวนเท่านั้นถ้าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นอุทยานชาติไม่ได้ให้อำนาจเจ้าที่รัฐไปเคลื่อนย้ายชาวบ้านอย่างไรเลยครับไปจับที่ให้ชาวบ้านไม่ได้ครับดังนั้นถ้าเราเริ่มต้นจากการที่ผิดกฎหมายแล้วจะเดินตรงนี้ต่อมันก็เดินไม่ได้จะไปพัฒนาชาวบ้านจะเอากฎหมายไหนครับไปรองรับในพัฒนาชาวบ้านเพราะเป็นที่จัดสรรใหม่เอากฎหมายใหม่นะครับตามพรบอุทยานแห่งชาติปี2562ไปจัดการมันก็ไม่ได้ครับเพราะเขาให้ทำในที่ทำกินเดิมอันนี้เป็นที่ใหม่ซึ่งรัฐไม่มีสิทธิ์เข้าไปจัดด้วยและการย้ายมาในปี2539นะครับก็บอกชาวบ้านว่ามาชั่วคราวไม่พอใจกลับได้ปรากฏว่าอยู่ไม่ถึง3 เดือนครับชาวบ้านกลับไปเกือบหมดครับชาวบ้านกลับไปอยู่ที่บางกอยบนกับที่ใจแผ่นดินเหมือนเดิมโดยใช้เวลาลงมาเนี่ยไม่ถึง3 เดือนดังนั้นหมายความว่าเขายังไม่ทิ้งภูมิลำเนาเดิมเขานะครับเขายังอยู่ตรงจุดเดิมจนปี53-54มีการไปเผาบ้านเขาถึงไม่สามารถอยู่ได้แต่สุดท้ายศาลปกครองสูงสุดก็ตัดสินไว้แล้วครับว่าบ้านเดิมของเขาเป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนั้นสิ่งที่รัฐทำก็คือก็ให้ชาวบ้านกลับไปที่เดิมครับและใช้มาตรา64มาตรา65ตามพรบอุทยานแห่งชาติปี2562เข้าไปสำรวจที่ทำกินชาวบ้านนะครับสำรวจการใช้ประโยชน์ของชาวบ้านแล้วก็ให้สิทธิชาวบ้านอยู่กฎหมายมีแล้วขั้นตอนมีแล้วเพียงแต่ว่าเดินให้ถูกช่องทางก็จะมีทางที่สามารถที่จะให้ชาวบ้านนะครับสามารถอยู่ในพื้นที่เดิมของเขาได้เลยนะครับผมมาอีกเรื่องนะครับขออนุญาตอีกนิดนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่จริงเรื่องสำคัญนะครับนอกจากให้ไทยเรานะครับกรมการมรดกโลกให้ไทยเรามาจัดการเรื่องของชนพื้นเมืองแล้วจัดการพื้นที่ป่าแล้วยังให้เรามาดูแลเรื่องของการจัดการป่าร่วมกันระหว่างไทยกับพม่าเพราะว่าพื้นป่ามันติดกันซึ่งกรณีนี้นะครับไทยเราเสนอมรดกโลกครั้งแรกเนี่ยถูกทางพม่าท้วงติ่งมาว่าพื้นที่จำนวนมากเนี่ยเป็นพื้นที่ของพม่าเขานะครับไทยก็ถูกตีตกครั้งแรกมาเส้นคือให้ไทยมาคุยกับพม่าซะว่าจะช่วยกันหรือจัดสรรแบ่งกันยังไงหรือจะขึ้นร่วมกันยังไงแต่ไทยเลือกที่จะถอยออกมา 2-3 กิโลจากชายแดนนะครับการที่ไทยเราถอยออกมา2-3 กิโลถามว่าพม่าพอใจไหมพม่าพอใจอย่างยิ่งครับไม่มีการท้วงติ่งเราอีกเลยแต่การถอยออกมาจากชายแดน 2-3 กิโลเมตรทำให้พื้นที่มรดกโลกแก่งกระจานนะครับหายไป 15%จากเดิมมีประมาณเกือบ3 ล้านไร่เหลือเพียง2,500,000 ไร่นะครับตามที่ทางสพชี้แจงว่าหายไปเกือบ500,000 ไร่ครับคำถามว่า500,000 ไร่คือพื้นที่อะไรทางไทยเราก็บอกว่าก็เป็นพื้นที่ป่าเหมือนเดิมเป็นอุทยานแห่งชาติเหมือนเดิมแต่อยู่ติดชายแดนพม่านะอันนี้คือคำพูดของไทยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าพม่าจะคิดอย่างนั้นหรือไม่การที่ไทยเราไม่ยืนยันว่าพื้นที่เกือบ500,000 ไร่เป็นของไทยพม่าคิดยังไงแล้วการที่พอตรงนั้นมันเป็นตรงกลางระหว่างไทยกับพม่าคือไทยอ้างว่าตรงเนี้ยมาอยู่ระหว่างมรดกโลกไทยกับพื้นที่พม่าอันนี้คือไทยอ้างนะครับว่าเราไม่ได้เสียดินแดนไปเกือบ500,000 ไร่เนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าพม่าคิดอย่างนั้นหรือเปล่าเขายืนยันว่าตรงนี้เป็นของเขานะครับอันนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาในการจัดการร่วมกันพอสมควรระหว่างไทยกับพม่าจะจัดการยังไงในเมื่อเรามีที่ตรงกลางได้เป็นของใครไทยยืนยันของไทยแน่แต่พม่าเขาจะคิดยังไงแน่นอนครับตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงพม่าเองเจอปัญหาเรื่องการเมืองเจอปัญหาเรื่องโควิดนะครับเจอปัญหาเรื่องชนกลุ่มน้อยนะครับคงจะยังไม่มาคุยเรื่องการจัดการพรมแดนตรงนี้มากมายนักแต่ในระยะยาวก็น่าห่วงครับเราอยากให้ทำไงให้พื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่คนอยู่ได้สัตว์อยู่ได้ร่วมกันและมีการจัดการร่วมกันกรณีทุ่งใหญ่ในสวนเ
เป็นกรณีที่เราจัดการได้อย่างดีมาเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับน่าจะเอาตัวอย่างที่ดีๆนะครับมาดำเนินการต่อนะครับโดยไม่ต้องไปสร้างรูปแบบใหม่สร้างบรรทัดฐานใหม่และพบว่ายิ่งสร้างยิ่งเกิดปัญหาครับกรณีทุ่งใหญ่นเรศวรหัวหน้าวิรวัฒน์แทบไม่ให้ใครเข้าไปจัดการชาวบ้านเลยก็ปล่อยชาวบ้านเขาอยู่อย่างนั้นก็อยู่ได้แฮปปี้แต่ของเราเนี่ยครับบอกว่ามีโครงการเข้าไปเป็น100โครงการแต่ก็ยังเกิดปัญหาตลอดมานะครับทางทุ่งใหญ่นเรศวรเลิกจับชาวบ้านแล้วนะครับทางแก่งกระจานก็ยังจับชาวบ้านเหมือนเดิมเมื่อ30กว่าปีก่อนนะครับถ้าเราเรียนรู้เรื่องเหล่านี้นะครับคิดว่าเราก็สามารถรักษานะครับในการแล้วก็จัดการดูแลมรดกโลกให้ดีเช่นเดียวกับที่ทุ่งใหญ่นเรศวรเราทำได้ครับขอบคุณมากครับค่ะขอบคุณคุณสุรพงศ์นะคะที่ได้ชี้ให้เห็นว่าเรามีตัวอย่างดีๆในประเทศไทยอย่างทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดโดยหัวหน้าอุทยานเช่นกันนะคะในเรื่องไร่หมุนเวียนแต่ว่าพอต่อมาเนี่ยเกิดความเข้าใจมากขึ้นเกิดความไว้วางใจก็เกิดการทำงานร่วมกันนะคะจนกลายเป็นภาคีในการรักษาป่าซึ่งเราก็ได้ยินจากกรณีที่อื่นๆนะคะที่พูดถึง co-management นะคะทั้ง3ประเทศที่กล่าวมานะคะแล้วก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะคะซึ่งศาลปกครองก็ได้ตัดสินนะคะว่าชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอยเนี่ยเป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะคะจริงๆมีเหมือนกับขั้นตอนนะคะการที่จะต้องวางแผนระยะยาวในโจทย์ที่คุณสุรพงษ์ตั้งไว้เนี่ยนอกจากการจัดการบริหารจัดการมรดกโลกแก่งกระจานอย่างมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องการที่จะพัฒนาเป็นมรดกร่วมนะคะที่เป็นวัฒนธรรมด้วยธรรมชาติด้วยนะคะอย่างตัวอย่างที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็น่าสนใจมากนะคะแล้วก็เป็นการทำให้วิถีนะคะอนุรักษ์ของกะเหรี่ยงเนี่ยได้รับการยอมรับนะคะแล้วรับรองแล้วเขาเองก็จะได้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติส่วนหนึ่งของการจัดการด้วยนะคะอันนี้เหมือนกับเวลาเราวางเป้าหมายเนี่ยจะต้องวางระยะยาวเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนะคะหรือเป้าหมายที่3เนี่ยที่คุณสุรพงษ์พูดถึงว่าถ้าเรามองไปที่เมียนมานะคะซึ่งคุณมนทิราก็พูดถึงว่าแถบนั้นก็เป็นป่าในบริเวณตะเนนตะยีนะคะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ทำยังไงให้เกิดความพยายามร่วมกันนะคะที่จะอนุรักษ์ป่าจะเชื่อมต่อเป็นคอริดอร์หรือในอนาคตจะเป็นมรดกโลกแบบที่เชื่อมต่อแล้วก็ข้ามพรมแดนนะคะก็จะเป็นโจทย์ที่น่าสนใจท้าทายแต่ว่าก็เป็นความสำเร็จยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณคุณสุรพงศ์นะคะแล้วท่านสุดท้ายที่เราจะมารับฟังเสียงนะคะเป็นคนที่สำคัญที่สุดที่เราเอาไว้ท้ายสุดนะคะก็คือคุณประเสริฐผู้กาดนะคะซึ่งเป็นชาวบางกลอยนะคะแล้วก็เป็น1ใน84คนที่ตัดสินใจกลับขึ้นไปที่บางกลอยบนนะคะแล้วก็ตั้งใจจะทำไร่หมุนเวียนนะคะในพื้นที่นั้นนะคะเราโชคดีมากนะคะว่ามีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็คุณประเสริฐสามารถจะมาคุยกับเราได้นะคะคุณประเสริฐมีชื่อภาษากะเหรี่ยงไหมคะนี่ครับผมสวัสดีครับผมชื่อประเสริฐครับนามสกุลผู้ขาดตัวแทนจากชาวบางกลอยครับชื่อภาษากะเหรี่ยงก็จาฮิครับค่ะขอบคุณที่มาคุยกับเรานะคะคุณประเสริฐมีอะไรที่จะเล่าให้เราฟังบ้างคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือความคาดหวังต่อการบริหารจัดการหลังจากที่เป็นมรดกโลกแล้วค่ะตอนนี้ก็ยังคาดหวังว่าการทำวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงพวกผมครับคือเกี่ยวกับการทำได้แล้วก็วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของพวกผมครับตอนนี้ยังคาดหวังว่ายังน่าจะได้อยู่ครับแล้วถ้ารัฐบาลเขาแก้ให้พวกผมหรือว่าค่ะถ้ามีช่องทางเปิดนะคะโดยรัฐบาลแล้วก็กรมอุทยานใช่ไหมคะค่ะได้ทราบว่าคุณประเสริฐเป็นหนึ่งในชาวกะเหรี่ยงหลายคนเลยที่กลับขึ้นไปในพื้นที่บางกลอยลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นยังไงแล้วค่ะตั้งใจยังไงตอนที่กลับขึ้นไปค่ะคือทีแรกครับคือพวกผมยังรักษาในวิถีชีวิตของพวกผมครับคือการทำได้หรือว่าประเพณีต่างๆหรือการนับถือของพวกผมต่างๆนะครับ
ก็ยังคิดว่าทีแรกก็คาดหวังว่ายังมีความสำคัญตรงนั้นแล้วก็คือวิถีชีวิตของเราคือการทำได้นะครับคือจริงๆแล้วเป็นความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงอย่างพวกผมครับคือพวกเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือว่าเมล็ดต่างๆในได้นะครับคือจะคิดว่าจะไม่ทิ้งคือทอดทิ้งไว้ไม่ได้ครับคือมันเป็นการสืบทอดของบรรพบุรุษเรานะครับแล้วทีนี้พอเราถูกรัฐเขาเอาหรือว่าเขาใช้อำนาจหรือว่าใช้กฎหมายมาบังคับให้พวกผมลงมาและทีนี้พวกผมก็ยังพยายามที่ว่าจะทำยังรักษาอยู่แต่ในการที่ว่าพื้นที่มันก็ไม่มีแล้วก็พื้นที่ที่รัฐเขาจัดให้ก็บางคนนะครับคือเขามีแต่เขาทำไม่ได้และทีนี้ไอ้พันธุ์พวกนั้นมันก็สูญหายไปเริ่มหายไปแล้วทีนี้พวกผมก็เลยคิดตัดสินใจกันที่จะขึ้นไปทำไร่ตรงนั้นพอเราขึ้นไปแล้วทีนี้เราก็เจ้าหน้าที่ขึ้นไปดำเนินคดีครับแล้วผมก็เลยกลายเป็นว่าผู้บุกรุกหน้าทางนะครับค่ะตอนที่ขึ้นไปบางกลอยบนเนี่ยก็อยากจะไปทำวิถีไร่ข้าวไร่หมุนเวียนแบบบรรพบุรุษที่เราเห็นว่าสำคัญเนื่องจากข้าวก็เป็นเหมือนกับสิ่งสำคัญเป็นจิตวิญญาณของชาวกะเหรี่ยงในแทบจะทุกพื้นที่เลยใช่ไหมคะแล้วก็เราก็คิดว่าคุณประเสริฐก็คิดว่าพื้นที่ที่ถูกย้ายลงมาที่มาอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถจะทำไร่ข้าวได้เล่าให้ฟังถึงพื้นที่บางกลอยที่เราเรียกว่าบางกลอยล่างนิดนึงได้ไหมคะลักษณะพื้นที่เป็นยังไงชาวบ้านอยู่กันยังไงทำมาหากินอะไรแต่พวกผมถูกย้ายลงมาผลักดันตั้งแต่ที่เขาเรียกกันว่าพิทักษ์ตะนาวสีอันนั้นนะครับคือทีนี้พอพวกผมมันผลักดันลงมาอยู่ข้างล่างพ่อแม่ครับเขาถูกผลักดันให้ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วไม่กระโดดลงมาเอาไม้เลยลูกไม้ไปไหนล่ะข้างล่างเหรอมาเอามาข้างบนลูกมาแล้วทีนี้พ่อแม่ก็พยายามที่จะขึ้นไปแต่รัฐเขาไม่ยอมรับเองว่าอยู่ที่นู้นมันอยู่ข้างบนมันไม่ได้เขาอะไรมาจริงๆแล้วถึงจะโดนย้ายลงมาหรือว่าโดนผลักดันลงมาแต่พ่อแม่ก็ยังพยายามที่ว่าจะขึ้นไปแต่เขาก็ไม่ยอมพอวันหลังจากนั้นก็จะมีกันเผายุ้งข้าวแล้วก็ทำลายทรัพย์สินอะไรพวกนั้นเผาบ้านแล้วหลังจากนั้นก็เลยต้องลงมาอยู่กันแบบนี้นะครับจะขึ้นไปทำได้ก็ทำไม่ได้ก็เลยต้องอยู่อย่างคุกคำทุกวันนี้ครับค่ะคือความพยายามที่อยากจะกลับขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ในรุ่นเราหรือในกลุ่ม84คนเท่านั้นแต่ว่ารุ่นก่อนหน้าเรารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยก็อยากจะกลับขึ้นไปทำมาหากินอยู่บริเวณบางกลอยบนด้วยใช่ไหมคะใช่ครับคือไม่ใช่แค่รุ่นพวกผมครับคือตั้งแต่พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายหรือว่าบรรพบุรุษนะครับเขาก็พยายามที่ว่าจะขึ้นไปแต่เขาขึ้นไปแล้วทีนี้พอขึ้นไปแล้วก็โดนเผาบ้านเผายุ้งข้าวก็เลยขึ้นไปก็เลยอยู่ไม่ได้ก็ต้องมาอยู่อย่างทุกวันนี้ครับคุณประเสริฐได้ไปเยี่ยมเยียนชุมชนกะเหรี่ยงอื่นๆไหมคะที่ภาคต่างๆภาคเหนือหรือที่อื่นหรือเมื่อกี้ไม่ทราบว่าได้รับฟังตัวอย่างจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์กัวเตมาลาถึงชุมชนพื้นเมืองเขาที่มีวิถีว่าทำแล้วสามารถที่จะร่วมจัดการได้เนี่ยมีความเห็นมีความรู้สึกยังไงคะคำถามแรกเลยเคยไปเห็นกะเหรี่ยงที่อื่นๆหรือชุมชนพื้นเมืองที่อื่นๆที่เขาอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ร่วมบริหารจัดการพื้นที่มีส่วนเอาวิถีว่าทำเนี่ยมาเป็นประโยชน์ในการอนุรักษ์ด้วยไหมคะเคยไปที่ไหนไหมคะยังประเทศอื่นยังจังหวัดที่ว่าอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ก็อย่างเช่นทางเชียงใหม่เขาก็พอทำไร่ได้แต่พอทำไร่ได้พอรักษาวิถีชีวิตของเขาได้ประเพณีของเขาก็ยังรักษาได้ค่ะเคยไปที่เชียงใหม่ค่ะแล้วเห็นชุมชนกะเหรี่ยงใช่ไหมคะถ้
ถ้ารัฐเปิดโอกาสให้พวกผมครับพวกผมก็อยากจะกลับไปทำกลับไปอยู่ยังวิถีชีวิตโดยที่ว่าไม่ต้องเป็นใช่แล้วไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นคนงานรับจ้างอะไรพวกนั้นนะครับค่ะพอถูกย้ายลงมาแล้วเราไม่สามารถจะทำไร่ข้าวได้ชาวกะเหรี่ยงส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องออกจากพื้นที่ออกจากชุมชนไปทำงานรับจ้างข้างนอกใช่ไหมคะซึ่งงานรับจ้างก็ไม่ได้มีความมั่นคงจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับความลำบากหลังโควิดไหมคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจกลับขึ้นไปบางกลอยบนด้วยไหมคะใช่ครับคือได้ครับคือตั้งแต่โควิดเข้ามาครั้งแรกเราก็เริ่มตั้งแต่โควิดยังไม่เข้ามาพวกผมก็คิดจะขึ้นไปครั้งแต่ก็ขึ้นไปแล้วไม่สำเร็จก็ครั้งเลยทีนี้พอมาโควิดรอบ 2ก็ยังพอบรรเทาได้พอมารอบ 2รอบ 3นี้พอมาหนักอย่างนี้ก็เลยอยู่กันไม่ได้เลยตัดสินใจโดยที่ว่ายังไม่กลัวอำนาจของรัฐนะถึงแม้จะโดนคุกคามยังไงหรือว่าจะโดนทำร้ายยังไงก็เลยตัดสินใจกันขึ้นไปกันค่ะแล้วชาวกะเหรี่ยงรุ่นใหม่รุ่นคุณประเสริฐเนี่ยที่ออกไปทำงานรับจ้างข้างนอกชุมชนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะลักษณะการดำรงชีวิตของเขาทุกวันนี้เขาก็ยังต้องอยู่แบบไม่เพียงพอไม่กินไม่เพียงพอเลยเงินที่ว่าเขาทำมาได้เขาก็หมุนเวียนในคนเรือนเขาไม่เพียงพอแล้วก็เขาก็อยู่อย่างลำบากอยู่ทุกวันนี้เขาก็อยู่อย่างลำบากอยู่แม้กระทั่งตัวผมแล้วก็คนอื่นด้วยครับค่ะคือเงินที่ไปรับจ้างมาก็ไม่พอกับที่จะใช้จ่ายโดยเฉพาะในชีวิตในเมืองหรือในพื้นที่ที่มีค่าครองชีพสูงใช่ไหมคะใช่ครับคือไม่ค่ะผมก็ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะแม้จะไปทำงานแต่ผมถ้าไม่ทำก็ผมก็ไม่มีกินแล้วทีนี้คือยังที่สำคัญก็วิถีชีวิตของพวกผมครับคือผมคิดมาโดยตลอดว่าจะทอดทิ้งไว้ไม่ได้อย่างเช่นพันไร่ข้าวอะไรต่างๆพวกนั้นพันข้าวหรือว่าพันพืชในไร่ก็เลยก็ไม่เคยคิดว่าจะทอดทิ้งแล้วก็วิถีชีวิตแล้วก็ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมครับค่ะพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนี่ยังเก็บรักษากันไว้ไหมคะหรือตอนหลังๆไม่ได้ทำได้ค่ะยังมีอยู่ครับยังพอมีอยู่นะคะใช่ครับคิดว่ากะเหรี่ยงเนี่ยค่ะเขาบอกว่าพวกผมทำไรธรรมชาติแล้วถ้าแบบนั้นอ่ะจริงๆแล้วถ้ามองอย่างดีๆแล้วทั่วที่แหละครับคือเขาก็แบบทำไรธรรมชาติเหมือนกันครับกระทั่งอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ครับคือที่ไหนก็ทำไรธรรมชาติเหมือนกันค่ะวิถีธรรมชาติในเมืองบางทีเราต้องบริโภคยิ่งมากกว่าชาวกะเหรี่ยงพอดีมีไปสู่อีกคำถามหนึ่งอาจจะมีคนสนใจว่าชีวิตกะเหรี่ยงในป่าเนี่ยไม่มีอะไรเลยทำไมถึงอยากกลับไปอยู่คะไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นไม่มีแสงสีไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ทำไมถึงอยากไปอยู่มีชีวิตแบบนั้นคะคือจริงๆแล้วพวกผมครับการเป็นวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงครับคือเป็นแบบมีศักดิ์ศรีครับมีศักดิ์ศรีอย่างคือไม่ต้องให้เขามาบริจาคอย่างเดียวคือกันมาเขาคือกันให้บริจาคตรงนั้นมันเป็นคนแบบไม่มีศักดิ์ศรีอะไรประมาณนั้นครับคือแล้วทีนี้อยากจะอยู่แบบเป็นของตนเองเลยประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าคืออย่างความสำคัญของวิถีชีวิตเรานะครับคือเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าพวกผมต้องอยู่แบบนี้ทุกวันก็เหมือนว่าต้องทางรัฐเขาก็ต้องช่วยเหลือแล้วก็ถ้าลำบากอย่างต่างๆเขาก็ต้องช่วยเหลือตลอดแต่ทีนี้อยู่แบบนี้แล้วทีนี้รู้สึกว่าไม่เหมือนกับว่าชาวกะเหรี่ยงพวกผมเลยไม่มีศักดิ์ศรีกันเลยอยากจะอยู่แบบมีตัวอย่างก็คืออย่างปูเขาอี้เขา
ก็ตลอดที่ผ่านมาเขาก็พยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆพวกนี้พอเขาต่อสู้แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วทีนี้ก็มีลูกเขาต่อมาก็มีลูกเป็นกูน้อยเอกก็ต่อสู้มาก็ยังต่อสู้อยู่ทุกวันนี้ค่ะเรารู้สึกว่าถ้าอยู่ในพื้นที่บางกลอยล่างเนี่ยอาหารไม่พอปลูกข้าวไม่ได้เราจะต้องเป็นผู้รับความช่วยเหลืออยู่ตลอดรับบริจาคเรารู้สึกว่าชีวิตนั้นมันไม่ได้มีคุณค่ามีศักดิ์ศรีถ้าเรากลับขึ้นไปอยู่บางกลอยบนสามารถจะมีไร่ข้าวเราพึ่งตัวเองได้แม้ว่าจะไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยแต่มันเป็นวิถีกะเหรี่ยงที่เราจะดำรงอยู่ต่อไปใช่ไหมคะใช่ครับค่ะคำถามสุดท้ายค่ะคิดว่าเมื่อแก่งกระจานเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยเรากะเหรี่ยงทั้งบางกลอยแล้วก็พื้นที่อื่นๆเนี่ยสามารถจะเคียงบ่าเคียงไหลเป็นภาคีเป็นแนวร่วมในการอนุรักษ์กับอุทยานได้ไหมคะคือร่วมเป็นพยานเหรอครับไม่ค่ะหมายถึงวิธีการอนุรักษ์เราเนี่ยที่เราไม่ได้มีวิธีการบริโภคมากมายเราแค่ทำไร่ข้าวเพื่อที่จะหาอยู่หากินเรามีความเชี่ยวชาญในป่าอุทยานเขาก็ต้องการคนที่จะไปลาดตระเวนในป่าที่จะคอยเฝ้าดูกิจกรรมต่างๆที่เป็นการทำลายเนี่ยเราคิดว่าชาวกะเหรี่ยงสามารถจะช่วยเฝ้าระวังป่าเป็นผู้พิทักษ์ป่าร่วมกับทางอุทยานได้ไหมคะจริงๆแล้วคือแต่ก่อนนะครับบรรพบุรุษเราก็อยู่มาก็ไม่ต้องมีการลาดตระเวนหรือว่าเขาลาดตระเวนป่าตลอดก็เลยแต่ก่อนนั้นต้องไม่มีแต่คิดว่าเป็นแนวร่วมในการช่วยลาดตระเวนตรงนั้นก็บางทีผมก็คิดว่าได้ก็ยอมรับได้แต่จริงๆแล้วต้องเป็นสิทธิ์ของพวกผมเองที่ว่าจะยอมรับเขาหรือว่าไม่ยอมรับค่ะก็คืออยากที่จะมีสิทธิ์มีเสียงนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจอะไรต่างๆด้วยนะคะในเรื่องที่จะเกี่ยวกับมรดกโลกกับการบริหารจัดการในอนาคตค่ะขอบคุณประเสริฐมากค่ะเดี๋ยวเราสึกเราจะมี2คำถามจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามรดกโลกนี้ครับคือเขาแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เขาควรจริงๆแล้วเขาน่าจะควรตรวจสอบในพื้นที่แก่งกระจานให้มากพอว่าข้อมูลแท้จริงข้อมูลเป็นยังไงบ้างแบบว่าการถูกคุกคามในวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงพวกผมนะครับคือจริงๆแล้วเขาน่าจะตรวจสอบแล้วก็โดยที่ตลอดที่ผ่านมาครับก็น่าจะตรวจสอบว่าถูกคุกคามหรือว่าถูกอุ้มหายอะไรประมาณนี้ครับเขาก็น่าจะตรวจสอบบ้างนะครับค่ะแล้วก็ถ้าเขาตรวจสอบจริงๆแล้วประวัติของแก่งกระจานมันก็พอมีสมควรอยู่แล้วค่ะคือตอนนี้ก็ยังมีข้อห่วงกังวลที่ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจใช่ไหมคะการตั้งคำถามถ้าสมมติมีการพูดคุยกันมีการอย่างเมื่อกี้วงที่คุยกันเนี่ยพูดถึง communication ก็คือการสื่อสารนะคะการพูดคุยการถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความระยะห่างน้อยลงนะคะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าได้ช่วยอุทยานในการจัดการพื้นที่ค่ะรู้สึกจะมี2คำถามนะคะแล้วก็อาจารย์จำเนียนยกมือด้วยไหมคะถ้าอย่างนั้นจะขออ่านคำถามแล้วก็เผื่อใครจะมีความเห็นนะคะคำถามจาก Facebook ว่าถ้าพิสูจน์พบว่าบริเวณบางกลอยเป็นพื้นที่อยู่และทำไร่หมุนเวียนดั้งเดิมเราจะใช้เงื่อนไขจัดการร่วมของมรดกโลกรับรองสิทธิชุมชนให้ชาวบ้านกลับไปถิ่นฐานดั้งเดิมโดยมีการจัดการร่วมกับอุทยานได้ไหมจะมีท่านไหนให้ความคิดเห็นไหมคะอันนี้เป็นผู้ฟังนะคะถามมาว่าถ้าสมมติพิสูจน์ว่าบางกลอยเนี่ยท้องถิ่นดั้งเดิมซึ่งคุณสรพงศ์ก็บอกแล้วว่าเป็นศาลปกครองตัดสินมาแล้วนะคะเราจะใช้เงื่อนไขการจัดการร่วมของมรดกโลกรับรองสิทธิชุมชนให้ชาวบ้านกลับไปถิ่นฐานดั้งเดิม1แล้วก็2จัดการร่วมได้ไหมค่ะนี่ทางคุณสุรพงศ์จะให้ความเห็นไหมคะหรือมีใครที่จะให้ความเห็นครับขอให้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
เบื้องต้นก่อนก็มีการพิสูจน์กันแล้วนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่มาดั้งเดิมนะครับขณะกันที่ใจแผ่นดินนะครับเราพบว่ามีขวานหินนะครับคือมันไม่ใช่อยู่มาแค่เป็นหลักร้อยปีอยู่มาเป็นพันปีแล้วในแผนที่ทุกฉบับนะครับที่ประเทศไทยทำก็ปรากฏชื่อบ้านใจแผ่นดินมาตลอดนะครับไม่เคยหายเลยในช่วง100 กว่าปีที่ผ่านมาคือหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์หลักฐานทั้งหมดเนี่ยยืนยันแน่นอนว่าชาวบ้านอยู่มาเนิ่นนานแล้วและวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงทำไร่หมุนเวียนก็ได้รับการยอมรับจากรัฐไทยเรียบร้อยแล้วในการประกาศเป็นมรดกโลกทางมรดกชาติทางวัฒนธรรมเมื่อปี2556นะครับแล้วก็ย่องแล้วก็ยอมรับเรื่องเหล่านี้แล้วปัญหามันคือการยอมรับโดยทางกรมอุทยานนะครับที่จะยอมรับในเรื่องของเหล่านี้เอาไปปรับใช้อย่างจริงจังกฎหมายอุทยานก็เขียนเอาไว้นะครับในมาตรา64ที่ให้ชาวบ้านกลับไปแล้วก็ไปพิสูจน์ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนยังไงนะครับมีการสำรวจพื้นที่ก็เขียนไว้แล้วถึงแม้ว่ามันจะเลยระยะเวลา240 วันตามกฎหมายแต่ว่าระยะเวลา240 วันเนี่ยเป็นมาตรการเร่งรัดไม่ใช่มาตรการบังคับคือเร่งรัดให้ทำไม่เสร็จก็ให้ไปทำต่อจนทั้งเสร็จนะครับมันอยู่ที่การยอมรับการมีตัวตนจริงๆของชาวบ้านและยอมรับว่าการอพยพที่ผ่านมาในปี2539เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอันนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับคือทุกวันนี้เขาบอกว่าการอพยพถูกกฎหมายดังนั้นชาวบ้านก็ต้องยอมรับเรื่องการมาอยู่ที่พื้นที่ใหม่คือบางกอยล่างแล้วก็เราก็จัดสรรให้อยู่ตรงนี้อันนี้คือแนวที่รัฐกำลังทำอยู่ทุกวันนี้แต่ในข้อเท็จจริงการอพยพปี39ผิดกฎหมายครับและการอยู่ชาวบ้านอยู่ดั้งเดิมถูกกฎหมายงั้นรัฐก็ต้องกลับไปสู่เรื่องเหล่านี้ครับสู่ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายต้องเน้นว่าตามกฎหมายทำได้แต่ปัญหาคือการยอมรับและการปฏิบัติตามกฎหมายของเจ้าที่รัฐของเราครับค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณความคิดเห็นของคุณสุรพงษ์แล้วก็มีข้อความให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณประเสริฐเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีบุกรุกเพราะฉะนั้นถูกฟ้องด้วยคุณประเสริฐจะเล่าให้ฟังนิดนึงไหมคะว่ามีความรู้สึกเสียใจและใจเสียยังไงบ้างไหมตอนนี้เป็นยังไงคะก็ตอนนี้ก็ความรู้สึกเสียใจตรงที่ว่าแม้กระทั่งปัญหาของเราเนี่ยยังไม่ถูกแก้ปัญหายังไม่ถูกแก้แต่ไอ้เรื่องคดีเขาก็ยังจะฟ้องหรือว่าเขายังดำเนินคดีอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เขาถอนคดีหรือว่ายกเลิกการฟ้องคดีนั่นแหละครับค่ะเพื่อจะได้เหมือนกับเป็นเพื่อที่จะให้พวกผมได้กลับไปทำได้อย่างวิถีชีวิตของพวกผมค่ะเพื่อที่จะเราได้มีวิถีกลับไปมีวิถีดั้งเดิมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานในฐานะภาคีใช่ไหมคะถ้าเกิดมีการฟ้องร้องกันหรือไม่ไว้วางใจกันเนี่ยแนวทางที่จะเดินก้าวต่อไปร่วมกันเนี่ยก็คงจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะมีอีกคำถามหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีใครให้ความเห็นไหมเรื่องเกี่ยวกับการที่ประเทศไทยลงนามในเวทีสากลยอมรับสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองแต่ว่าพอกลับมาในประเทศเนี่ยไม่ยอมรับตัวตนชนเผ่าพื้นเมืองทำให้ข้อกฎหมายต่างๆไม่มีสภาพบังคับว่ามีชนเผ่าพื้นเมืองก็เลยถามว่าจะพอมีช่องทางไหนไหมที่จะทำให้มีการท้วงติงในเวทีสากลค่ะมีใครให้ความเห็นไหมคะนี่คงต้องขอคุณคัชยามั้งคะค่ะออกไปแล้วค่ะ พอดีติดอีกเวิร์กช็อปนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะฝากไปได้ค่ะฝากคำถามไปได้นะคะทีมงานมีคุณเมื่อดาอยู่ใช่ไหมคะค่ะคุณมือดาจะให้ความเห็นไหมคะเรื่องเกี่ยวกับการที่ไทยก็รับรอง UN DRIP แต่ว่าเราไม่ได้รับคำว่าชนพื้นเมืองอะค่ะจริงๆแล้วอยากจะให้คุณคาเทียเป็นคนตอบมากกว่านะคะโดยซึ่งจากที่ตัวเองก็เป็นคนกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะโดยหลักการทั่วไปถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะคะก็ช่องทางที่จะสามารถสื่อสารได้นะคะก็จะมีอย่างแบบ
ก็จะมีช่วงของการเขียนรายงาน Search Report นะคะก็สามารถเขียนเข้าไปตรงนั้นก็ได้ค่ะเหมือนแบบเขียนประเด็นปัญหาเข้าไปตรงนั้นก็ได้หรือมันก็จะมีช่วงของ UPR อะไรพวกนี้ค่ะก็ทางเครือข่ายสามารถเขียนความเห็นเข้าไปตรงนั้นก็ได้ค่ะแล้วก็อีกช่องทางสุดท้ายอีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าเขียนถึงผู้รายงานพิเศษด้านสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองค่ะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถสื่อสารได้ค่ะขอบคุณค่ะงั้นก็มีบางช่องทางนะคะที่เราอาจจะสื่อสารไปได้จริงๆระหว่างนี้นะคะในช่วงบ่ายเนี่ยอาจารย์ชูพินิจเกตมณีก็มีเลคเชอร์เรื่องนี้พอดีนะคะพัฒนาการของคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองที่อาจารย์เลคเชอร์ให้มหาลัยศรีนครินทรวิโรจน์นะคะคุณมนมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณมนกับอาจารย์จำเนียนยกมืออยู่เชิญค่ะประเสริฐอยากพูดทิ้งท้ายด้วยนะคะเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์จำเนียนก่อนดีไหมคะค่ะอาจารย์จำเนียนยกมือไหมคะหรืออาจารย์ยกค้างไว้เชิญค่ะอาจารย์ครับไม่เป็นไรครับก็แสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมในการเสวนาอยู่ครั้งนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์แต่เป็นสิ่งที่ท้าทายค่อนข้างเยอะเพราะว่ายังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างมากนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าหากว่ามีเวทีแบบนี้ต่อไปผมคิดว่าค่อยๆติดตามหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับที่พวกเราคุยมากันทั้งหมดเพราะว่าเท่าที่แล้วมานี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัญหาที่มีก่อนหน้าขึ้นทะเบียนมรดกโลกกับหลังทะเบียนนี้เนี่ยนะครับหลังขึ้นแล้วเนี่ยไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยเพราะว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับโอเคถึงแม้ว่าเพียงแต่เดือนเดียวเท่านั้นเองที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าอยู่ในระยะนะครับต่อไปนี้เนี่ยต้องมีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามรายงานของหน่วยงานของรัฐภาคีนะครับมากขึ้นแล้วก็ติดตามเป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องที่พูดคุยกันอยู่ในวันนี้แล้วก็ผมคิดว่าค่อนข้างดีก็คือว่าความเป็นเจ้าของนะครับหรือว่า co-ownership เนี่ยแล้วก็ยิ่งมาพูดคุยถึงเรื่องนี้จากประสบการณ์จากหลายๆพื้นที่เขาจะเน้นเป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของ co-management และว่าการจัดการร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยทีเดียวผมไม่อยากที่จะให้หรือเห็นมรดกโลกเป็นเพียงแต่พิธีกรรมแล้วก็เข้ามาแบบพิธีกรรมเพียงแต่ได้รับการเชิดชูเท่านั้นเองมรดกโลกนี้เนี่ยมันต้องเวิร์กมันต้องสามารถที่จะทำงานได้นะหมายความว่าต้องอนุรักษ์เป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของทางวัฒนธรรมแล้วก็เป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่ของชุมชนขอให้กำลังใจทุกคนครับครับแล้วก็เป็นต้นเกี่ยวกับเรื่องของตัวอย่างแล้วก็หน่วยงานสหประชาชาติที่มาร่วมกันอยู่ในคราวนี้นะครับเพราะว่ามรดกโลกอย่าลืมก็คือว่าไม่ใช่มรดกโลกที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นในเวลาขึ้นมาอยู่ในชั้นของมรดกโลกแล้วเนี่ยทุกคนต้องเข้ามามีส่วนร่วมต้องเป็นเจ้าของของภาคีทั้งโลกเลยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะอาจารย์จำเนียนที่ปรึกษาของ Iucn นะคะแล้วก็อาจารย์ได้พูดถึงว่ามรดกโลกเนี่ยก็จะต้องสร้างการมีส่วนร่วมนะคะแล้วในการสรุปท้ายของรัฐมนตรีนะคะในเวทีมรดกโลกก็ได้พูดถึงว่าเป็นภาระรับผิดชอบนะคะของกระทรวงทรัพย์แล้วก็ของรัฐไทยนะคะซึ่งก็จะมีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยนะคะแล้วก็ทำงานอย่างเป็นภาคีกับทั้งองค์กรเอกชนนะคะแล้วก็กับชุมชนนะคะนอกจากนั้นเรายังมีเพื่อนนะคะอย่างวันนี้เป็นตัวอย่างมีเพื่อนที่เป็นกรณีจากต่างประเทศนะคะที่สามารถจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ด้วยนะคะนี่ก็การเป็นมรดกโลกทำให้เป็นเกียรติภูมิของประเทศไทยในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้เกิดคอมมิตเมนต์เกิดภาระรับผิดชอบนะคะแล้วก็เกิดการทำงานร่วมกันนะคะกับประเทศอื่นๆด้วยในอนาคตถ้าเราสามารถจะนำเอาแก่งกระจานเป็นตัวอย่างที่ไปพูดให้เวทีโลกรับฟังเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะขอเชิญคุณมนทิราค่ะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะจบท้ายด้วยคุณประเสริฐจากโอเน็บค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณทางมูลนิธินะคะที่ได้มีการจัดเวทีในวันนี้นะคะคิดว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ได้เห็นมุมมองแตกต่างกันไปนะคะเพื่อที่จะพยายามนำมาสู่กระบวนการทำงานร่วมกันคือขอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะนะคะว่าความเป็นมรดกโลกเนี่ยสถานะของความเป็นมรดกโลกเนี่ยจะถูกติดตามตั้งแต่วันที่เราได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกก็คือวันที่26กรกฎาคม2021เนี่ยจะเป็นแบบนาทีศูนย์ที่เราจะติดตามต่อไปนะคะในหลายๆพื้นที่เนี่ยการทำงานเพื่อบริหารจัดการมรดกโลกเนี่ยเพื่อที่จะทำให้สภาพไม่ด้อยลงไปคือจำนวนเสือเท่าไหร่ก็ไม่ควรจะลดลงกว่านั้นจำนวนช้างเท่าไหร่ไม่ควรลดลงจากนั้นแต่ในหลายๆพื้นที่ก็จะเห็นว่าการทำงานเนี่ยไม่ใช่แค่พยายามประคองให้มันไม่แย่ลงแต่หลายๆพื้นที่คือทำให้มันดีขึ้นด้วยซ้ำจากเดิมทีมีเสือ300ตัวเพิ่มเป็น400ตัวหรืออะไรเป็นต้นนะคะอันนี้ก็รวมถึงสภาพความเป็นอยู่ของชุมชนที่อยู่ในพื้นป่าแล้วก็พื้นที่มรดกโลกเช่นเดียวกันนะคะจากเดิมทีที่อาจจะมีปัญหาประเด็นปัญหาต่างๆนานาในหลายๆพื้นที่ก็พยายามพลิกสถานการณ์ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือความมุ่งหวังของการทำงานเรื่องมรดกโลกเพราะฉะนั้นถึงแม้เรามีปัญหาท้าทายหลายอย่างนะคะในพื้นที่ณตอนนี้ทั้งในประเทศและอาจจะเป็นมิติที่ข้ามชาติเช่นเดียวกันเนี่ยก็คิดว่าเราควรจะตั้งเป้าเพื่อที่จะจัดการแล้วก็มุ่งไปในแนวทางบวกนะคะเช่นหลายพื้นที่ก็จะมีการปรับปรุงวิธีการจัดการดูแลพื้นที่หลวงพระบางเป็นมรดกโลกมาแล้ว20กว่าปีเดิมทีไม่มีเขตกันชนจากปัญหาต่างๆนานาที่มีการพัฒนาพื้นที่แล้วก็การลงทุนในหลวงพระบางมากมายในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาก็ทำให้รัฐบาลลาวตัดสินใจที่จะประกาศเขตกันชนใหม่นะคะในปี 2013หรือว่าถ้าเปิดไปดูในพื้นที่ของทางฟิลิปปินส์ตอนเหนือนาขั้นบันไดที่ขึ้นชื่อมากนาขั้นบันไดของอิฟูเกานะคะในรอบ10กว่าปีที่ผ่านมาก็มีปัญหาที่ว่าเยาวชนในพื้นที่ลูกหลานของคนที่เคยสร้างนาขั้นบันไดขึ้นมาตั้งแต่สมัย 2,000 ปีที่ผ่านมาไม่อยากอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะอยากจะย้ายออกไปทำนาขั้นบันไดไม่เป็นวิถีชีวิตก็เสื่อมไปนะคะด้วยการขาดช่วงจากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกหลานก็เลยมีความพยายามที่จะตั้งโรงเรียนขึ้นมาก็เป็นโรงเรียนสืบสานวิถีชีวิตของชาวอิฟูเกาอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่พยายามที่จะดึงดูดให้เยาวชนมีองค์ความรู้และสามารถที่จะถ่ายทอดตรงส่วนนี้ได้เพื่อที่จะรักษาสภาพของนาขั้นบันไดต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าการทำงานนะคะแบบประสานความร่วมมือกันในอนาคตต่อไปเนี่ยมันจะนำไปสู่ผลบวกถ้าเผื่อเราตั้งปฏิญาณเป็นเช่นนั้นนะคะซึ่งก็คิดว่าเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่อยากให้เห็นว่าสถานการณ์แก่งกระจานพื้นป่าแก่งกระจานดีขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ก็แค่ว่าทำอย่างไรนะคะเรามีบทเรียนมากมายนะคะแม้ว่าจะเป็นจากทุ่งใหญ่นเรศวรหรือพื้นที่อื่นในประเทศต่างประเทศเชื่อว่าบทเรียนเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาสู่การบริหารจัดการพื้นป่าแก่งกระจานได้อยากให้เราลองคิดคอนเซ็ปต์เป็น sandbox concept ไม่ใช่ pilot นะคะเพราะเราเห็นว่า pilot ลองแล้วก็หายไปลองแล้วก็หายไปแต่ว่าอันนี้ก็ต้องฝากไว้กับทางกรมอุทยานหรือว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่า sandbox concept ตรงส่วนนี้เนี่ยที่เรานำไปใช้ในเขตอื่นของประเทศไทยไม่ใช่ในเรื่องนี้อย่างเดียวแต่เรื่องอื่นๆเช่นการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะคะก็จะมีการใช้ sandbox concept เพื่อที่จะนำหรือปรับเปลี่ยนกฎหมายมาทดลองดูว่า work ไหมในพื้นที่อันจำกัดถ้าเผื่อ work ก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าด้วยเจตนารมณ์ว่าจะต้องขยายเพื่อที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนในเชิงนโยบายและก็เชิงปฏิบัติอันนี้ก็อาจจะฝากไว้นะคะเพื่อที่อาจจะเป็นการรับมือกับประเด็นปัญหาต่างๆทั้งในเรื่องของการจัดการป่าทั้งในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพทั้งในเรื่องของปากท้องของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะอันนี้ก็ทางยูเนสโกเองร่วมกับหน่วยงานอื่นนะคะอันนี้ก็แอบพูดแทน Iucn ก็อยู่เคียงข้างท่านนะคะที่จะทำงานตรงส่วนนี้ต่อไปแล้วก็ยินดีที่จะมาร่วมเวที
ทั้งเวทีพูดคุยแล้วก็เวทีจัดตั้งปฏิบัตินะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะก่อนถึงคุณประเสริฐเดี๋ยวอาจารย์จำเนียนยกมืออีกนิดนึงใช่ไหมคะจะมีอะไรไหมคะไม่แล้วครับโทษทีครับไม่แล้วครับโอเคค่ะครับนั้นครับค่ะขอบคุณค่ะถ้างั้นขอเชิญคุณประเสริฐจากองค์เน็บเลยค่ะครับขอบคุณครับอาจารย์นฤมลแล้วก็ขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะครับรวมทั้งผู้ฟังด้วยผมก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้แล้วกันว่าทุกประเด็นหรือทุกคำถามของทุกท่านเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีความสำคัญเพราะว่าในแง่ของ next step เนี่ยตามที่ผมได้เรียนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าก็มีความสำคัญต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่าเราได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว next step ก็จะเป็นเรื่องสำคัญซึ่งผมมั่นใจว่าทางกรมอุทยานเองก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอบเขตก็ตามเพราะว่าอยากจะนำเรียนในเบื้องต้นว่าขอบเขตของมรดกโลกไม่เท่ากับขอบเขตของอุทยานนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของการปักปันเขตแดนด้วยอันนี้อาจจะต้องเข้าใจให้ตรงกันด้วยนะครับก็จะนำมาซึ่งความชัดเจนของการจัดการของแหล่งมรดกโลกด้วยนะครับทีนี้ในแง่ของอีกประเด็นก็คือการขึ้นทะเบียนเนี่ยหลักสำคัญก็คือตัว OUB การที่จะคงไว้ซึ่งตัว OUB เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในแง่ของการบริหารจัดการด้วยนะครับทีนี้ในแง่ของการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยผมคิดว่าทางกรมอุทยานเนี่ยยินดีที่จะร่วมกับทุกท่านในแง่ของการแก้ปัญหาแล้วก็ในแง่ของทั้งปัญหาคุณภาพชีวิตแล้วก็การดำรงวิถีดั้งเดิมของกะเหรี่ยงแต่ว่าก็จะต้องอยู่ภายใต้ระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งปัจจุบันมันก็มีกฎหมายหรือคำสั่งต่างๆที่ค่อนข้างจะอัปเดตก็คงต้องมาดูกันแล้วเราก็หวังว่าในคณะกรรมการชุดใหญ่ของท่านธรรมนัสนะครับที่เป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินรวมทั้งการพัฒนาและก็ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่บ้านบางกรอยนะครับอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบได้ส่วนหนึ่งแล้วก็หวังว่าจะเป็นคำตอบได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าภายใต้กรรมการนี้มีอนุอยู่ถึง5ชุดซึ่งเป็นอนุที่พยายามที่จะหาคำตอบกับคำถามที่ทุกท่านได้ถามมาแล้วนะครับก็อาจจะต้องรบกวนทางอาจารย์นฤมลด้วยเพราะอาจารย์เป็นคณะกรรมการในชุดใหญ่ใช่ไหมครับก็อาจจะฝากอาจารย์นฤมลให้เป็นกระบอกเสียงกับทางชุมชนชาวกะเหรี่ยงด้วยครับก็อยากจะนำเรียนที่ประชุมให้ได้รับทราบข้อเท็จจริงแล้วก็ความตั้งใจของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติโดยกรมอุทยานด้วยครับค่ะขอบคุณมากค่ะก็คุณประเสริฐก็ตั้งใจว่าจะสนับสนุนงานที่เกี่ยวกับมรดกโลกโดยเฉพาะส่วนที่จะเป็นการมีส่วนร่วมนะคะฉันคิดว่าเวลาก็ล่วงเลยมาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่กับเราจนถึง5 โมงเย็นนะคะขอบคุณท่านวิทยากรทุกคนนะคะตั้งแต่ท่านแรกเลยแล้วก็เพื่อนของเราจาก3 ประเทศที่มีตัวอย่างดีๆที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้เรามองไปข้างหน้าสำหรับพื้นที่ที่เคยมีความขัดแย้งเคยมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยเรามีตัวอย่างดีๆพอที่จะทำให้เกิดการยอมรับเกิดการร่วมทำงานด้วยกันนะคะแล้วอย่างที่ดิฉันเรียนเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราสามารถจะไปเป็นตัวอย่างไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับที่อื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่มากับมรดกโลกแก่งกระจานเนี่ยค่ะขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะและขอขอบคุณผู้จัดนะคะมูลนิธิประสานวัฒนธรรมค่ะเราคงจะไม่ใช่มีครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะทางมูลนิธิก็กะว่าถ้ามีวงแบบนี้นะคะที่สร้างแรงบันดาลใจทำให้เรามีความหวังนะคะมีแรงที่จะผลักดันเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยก็น่าจะมีวงคุยทั้งที่เป็นทางการและไม่ทางการต่อไปค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ